mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Jamás podré yo pagar tan grande amor, oh Dios, no habría dinero con que comparar tan inmensa piedad que tuviste tú por mí. Toma mi vida, la puedes usar. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pesar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y, como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentras tú alejado de Dios, recuerda siempre lo que hizo Él por ti, pues no fue en vano, oh no, lo que Él hizo en la cruz fue un sacrificio por salvarte a ti. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Porque moriste también por mí en cruenta cruz. Me redimiste, oh mi Jesús, en cruenta cruz, en cruenta cruz. Y mi ser, mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será. será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita más de ti. Necesita más de ti. Cuando lloras por las veces que intentaste y tratas de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tienes pena y tristeza, el futuro incierto esperas. Puedes tener paz en la tormenta. Muchas veces yo me siento igual que tú. Y mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir en paz en medio de la tormenta. Puedes tener paz en la tormenta, fe y esperanza cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Cuando lloras por las veces que intentaste y tratas de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tienes pena y tristeza, el futuro incierto esperas. Puedes tener paz en la tormenta. Puedes tener, puedes tener paz en la tormenta, en la tormenta. Fe y esperanza, fe y esperanza cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Muchas veces yo me siento igual que tú, me siento igual que tú, y mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir en paz en medio de la tormenta. Puedes tener paz en la tormenta, en la tormenta. Fe y esperanza, fe y esperanza cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Puedes tener, puedes tener paz en la tormenta, en la tormenta. Fe y esperanza, fe y esperanza cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. En paz en medio de la tormenta. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Hoy vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que hoy vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón por la que digo que hoy vine a adorar. Amarte solo a ti, mi Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrarme ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Aleluya. Ayer le dije adiós a mi vida pasada. Ayer le dije adiós al pecado que mi vida agobiaba. Y es que hoy encontré un Salvador. Jesús llegó a mí y me llenó de su amor. Ayer le dije adiós. Ya jamás. yama bo danki, Señor. Padre, danki pa e anochi aki, aleluya. Padre, danki bo presencia meimei di nos, Señor. Padre, danki bo permiti ku nos ta den bo casa awe nochi, Señor. Padre, nos a bin bo casa awe nochi pa alaba bo, Señor. Hermano, adora bo Dios awe nochi, dun'e gloria, dun'e alabanza, aleluya. Alza bo man di gradicimento y bisa, Señor, bo bin pa adora bo. Señor, bo bin pa bendiciona bo, aleluya. Abo tambe ku ta mira nos via di Facebook, aleluya. Alaba bo Dios, dun'e gloria. Abo familia, abo ku ta mira nos via di internet, alaba bo Dios, hisa bo man i bis'é, Señor, mi stima bo. Señor, mi ta adora bo, Señor. Mi ta duna bo tur e gloria, hermano. Bis'é alga bo e nochi, aleluya. Bendiciona bo Dios, aleluya. Pasobra nos ta, Dios ta haciendo maravilla meimei di nos, aleluya. I nos ta liber pa ador'é, liber pa dun'é gloria, Señor. Nos ta bendiciona bo, mi Dios, aleluya. Oh, gloria, Señor. Oh, Señor, nos ta pone tambe, aleluya. Hermano, e tema djawe, aleluya, ku nos tin, aleluya. Obrero, aleluya, pa Caribe, gloria a Dios. Ban pidi Dios, aleluya. Oh, pa Dios por bendiciona nos ke paisnan aki, Sint Maarten, amén. Sint Maarten, Barbados, Guadalupe, Antilia. Amén. Y Dominica, gloria a Dios. Hermano, van pidiendo Dios, aleluya. Oh, pa Señor, pa glorificar su me. Y lanta obrero pa 30, aleluya. Oh, de país de aquí, aleluya. Y conquistar, aleluya. Cada un de nan den e nomber de Jesús. Padre, nos ta alababo, nos ta glorificabo. Oh, nos ta bendicionabo, Señor. Padre, mira cada un de país de aquí, Señor. Padre, mira Saint Martin ta den bo man, Señor. Padre, Barbados ta den bo man, Señor. Guadalupe, Dios Padre. Anguilla, Señor. Padre, Dominica, Dios Padre. Lanta obrero, Señor. Padre, que na Boneiru, Dios Padre. Padre, ta nos cada un ta den bo man, Señor. Padre, cada obrero ta den bo man. Padre, Señor, pone carga deseo. Padre, Señor, pa nos por sali drenta pais aki, Señor. Den e nomber di Jesús. Padre, esperando riba bo, Dios Padre. Nos sabi ku tera ta fértil kaba, Señor. Padre, kosecha tei, Dios Padre. Riba kada un di e pais aki, Señor. Padre, lanta obrero, Dios Padre. Indi bo kandela, Padre, bo fuego, Padre, pa drenta e pais aki, Señor. I porta, Dios, di bo kandela i bo palabra. Den e nomber di Jesús, aleluya. Oh, gracias, Señor. Aleluya. Kuantu ke ta ku Señor, aleluya. Kuantu ke ta ku Señor, alsa bo man i duna un aplauso fuerte pa e Tata i Spiritu Santo. Fuerte pa e presensia di Dios. Fuerte, aleluya. Fuerte pa Señor awe nochi, aleluya. Oh, nos ta sigui alab'é, hermano, nos ta sigui glorifiká nos Dios, pasobra su presensia ta meimei di nos. Esei ta importante, aleluya. I nos ta sigui glorifik'é. Hermano, kada dia Dios ta duna nos mas forsa, gloria a Dios. Amén, hermano, aunque físico ta débil, pero espíritu ta dispuesto. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Bo espíritu ta dispuesto pa recibí mas di Señor. Amén. Dios bendiciona esnan cu ta mira nos. Dios bendiciona nos pastornan. Amén. Contento cu nan presencia. Amén. Cuanto ta cla pa sigui alaba Dios? Amén. Cu nos hermana Dilia cu te palabra awe nochi. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Y a su nombre. Gloria. Y a su nombre. Gloria. ¿Quién vive? Cristo. Y a su nombre. Gloria. Y a su nombre. Gloria. Gloria al nombre del Señor. Estamos contentos de estarnos aquí gozando. Gloria al nombre de Jesús. En nuestro en nuestro sexto, sexto día. ¿Verdad? Sexto servicio, hermano. Gloria al nombre del Señor. Es el 7, número 7. Amén. Y nos seguiremos gozando. El 6. El 6. No, ta 7. 7. 7. 7. Y estamos aquí parados en victoria. Amén. Gloria a Dios. ¿Cuántos están en victoria? Vamos a buscar, bendito es el nombre de Jesús, en Josué 1. Gloria a Dios. Y no deje de alabar a Dios en esta noche. Gloria al nombre del Señor. Él nos da la fuerza para seguir. Gloria a Dios. Josué 1, 6. Amén. Vamos a leer la palabra en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Dice así: esfuérzate y sé valiente, porque tú repartirás este pueblo por heredad, la tierra de la cual juré a tus padres que la darías a ellos. Solamente esfuérzate y sé muy valiente para cuidar de hacer conforme a toda la ley que mi siervo Moisés te mandó. No te apartes de ella ni a diestra ni a siniestra, para que seas prosperado en todas las cosas que emprendas. Nunca se apartarás de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y haga conforme a todo lo que en él está escrito. Porque entonces hará prosperar tu camino y todo te saldrá bien. El 9, mira que te mando, que te esfuerces y seas valiente. No temas ni desmaye, porque Jehová tu Dios estará contigo en donde quieras que vaya. Gloria al nombre del Señor. Así que los obreros, acuérdate que tiene que llevar esa palabra. Bendito es el nombre del Señor. Esfuérzate que Dios estará contigo. No diga que no, Dios estará contigo. Gloria al nombre del Señor. Padre Celestial, te damos gracias. Gracias por tu palabra. Gracias porque son verdad, son vida. Ayúdanos a entenderla cada día, a ponerla en práctica, Señor, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Cuanto ta cla pa sigui alaba Dios? Amén. Cuanto ta cla pa sigui alaba Dios? Aleluya. Bisa su nuevo banda. Bo ta cla pa sigui alaba Dios. Ami ta cla. Bisa, bisa, bo ta cla, bo ta cla, bo ta cla. Ami ta cla. Gloria a Dios. Conoce grupo Amisadai. Gloria a Dios. Cu alabanza nan. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Duna Dios un aplauso fuerte, mi ruman. De victoria grandi aki. Grandi, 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 mi ruman. Nos lo yega, lo por yega, lo por yega. Te na final, te na final, te na final. Den nomber di Jesus. Aleluya. Gloria al Señor. Laga nos haci oracion, mi ruman, pa nos presenta Dios e alabanza nan awe nochi. Tata Celestial, mi bon Dios. Rey di reynan, Señor di señornan. Nos ta continua bo dilanti, Dios Todopoderoso. Tata, mira alabanza nan, Padre. Nos ta roga bo, mi Dios, ricibi nan, Padre Celestial. Permiti nan subi bo presencia, Dios mio, cu un olor precioso y agradabel, Padre Celestial, mi Rey. Ofrece nos corazon, Padre. Tata, derama bo gloria, Dios mio. Tata, fortalece awe nochi, Padre. Mi Rey, e penultimo dia, Padre Celestial. Tata, nos ke mas di bo forza di ariba, Jehová. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Hay victoria. Hay victoria. Hay victoria. Oh, gloria. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Dice, hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo dañar nuestras Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo dañar nuestras almas, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo dañar nuestras almas, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo dañar nuestras almas, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo dañar nuestras almas, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria en la sangre de Jesús. Y hay victoria en la sangre de Jesús. Dice, cuenta el alma. Hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria en la sangre. Dice fuerte. Hay victoria en la sangre de Jesús. Dice, dice. Hay victoria en la sangre. Pa Satanás escucha. Hay victoria en la sangre. Pa tur demoño escucha. Hay victoria en la sangre. Pa infierno escucha. Hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria en la sangre de Jesús. Sí, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria en la sangre de Jesús. Gloria. Aleluya. Alabanza al Señor. Bo ta kere di berdad cu tin poder den sanger di Hesus? Si, tin poder, tin poder. E poder ta aki den. Ta riba mi, ta riba bo, ta riba nos tur anochi. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Mira por sinta. Papa chita byeneme. Aleluya. Aleluya. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Aleluya. E urgente por pasa para que ofrenda la que nos santa para mi hermana. Gloria al Señor. Bendito sea Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Van a hacer oración. Pide Dios bendicionar y multiplicar la ofrenda que hoy noche. Amén. Tata Celestial, mi bom Dios, nos apresentamos, Señor, e ofrenda e diezmo na Padre Celestial. Tata, me te suplicamos, rogamos, mi Dios, bendicionar, Dios mío, tú eres que te vai ofrendar e multiplique para Jehová, em nome de Jesus. Amém. Amén, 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 amén. Asina ta, asina ta. Amén, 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 amén. Asina ta, asina ta. aplauso a Él en adoración, en alabanza, porque Él está aquí. ¿Cuánto lo creen? Amén. Dios les bendiga a todos una vez más. Nos gozamos grandemente de estar en esta fiesta preciosa. Nos ta gosa di ta den e fiesta presioso aki. Y creo, hermanos, que la fiesta sigue. Mi ta kere rumannan ku e fiesta ta sigui. ¿Cuántos quieren que la fiesta siga? Kuantu ke e fiesta sigui? Y falta hoy el plato fuerte, ¿cierto, mi hermano? Falta awe e plato fuerte. Ese plato fuerte nuestro es la palabra. E plato fuerte aki ta e palabra. Es la palabra que nos reconforta. Palabra ku ta konfortá nos. Quizá hoy no ha tomado usted alimento, hermano. Kisas awe bo no a kome, rumannan. Pero recuerde que no solo de pan vivirá el hombre, Pero kòrda ku no ta di pan so hende ta biba, sino de toda palabra sino di tur palabra que sale de la boca de Dios, ta sali for di boka di Dios. vivirá el hombre. Hende lo biba. Así que prepárese Pues prepará bo mes para que reciba alimento espiritual. Pa bo risibí alimento spiritual. Y no va a ser solo espiritual, I no ta bai ta solamente spiritual. sino que mientras usted oye la palabra, Tanten ku bo ta skucha e palabra, el Espíritu Santo va a darle fuerzas al cuerpo. Spiritu Santu ta bai duna e kurpa forsa. ¿Cuánto lo creen? Kuantu ta kere? Así que fortalezcas en el Señor porque vamos a recibir la palabra. Pues fortalesé bo mes den Señor, pasobra nos ta bai risibí e palabra. Y para mí es un gozo y una bendición Ta pa mi un goso i un bendishon poder dejar con todos ustedes pa laga huntu ku boso tur. para la exposición de la palabra del Señor en esta Den noche eksposishon di palabra di Señor awe nochi, al reverendo Raúl Bejarano. eh, el reverendo Raúl Bejarano. Así que Dios les bendiga. Pues, Nuestro Dios pastor bendiga. con nosotros. Nos pastor ku bos. Sí. Gloria a Dios. Adorado el Señor. Adorado Dios. Adorado el que vive. Adorá esun ku ta biba. Levante sus manos y adora al Rey de Gloria. Lanta boso man i adorá e Rei ku ta Dale biba. honra, dale alabanzas Dun'é al honra, Señor. dun'é alabansa na Señor. Aleluya, su nombre gloria. Na su nòmber gloria. Adorado Dios. Ador Gloria a Dios. Señor les bendiga, amados hermanos. Señor bendishoná bosnan, ruman stimánan. Un gozo saludarles nuevamente. Un goso pa saludá bosnan un bia mas. Eh, estar en esta hermosa bendición en esta noche. Ta den e e hermoso e bendishon Ha bunita aki sido nochi. una actividad de mucha bendición Ta e ta un aktividat di hopi bendishon para mi vida pa mi bida y creo que para ustedes también. i mi ta kere ku pa boso tambe. Un saludo muy especial nuevamente Un saludo hopi spesial un bia a mas nuestros na pastores, nos pastornan, eh, nuestro supervisor nacional, nos supervisor la nashonal, Junta Nacional. e Hunta Nashonal. De repente nos ven en esta hora o de repente en algún momento no, estarán sintonizando. Kisas nan ta mira nos awor aki òf un dia nan lo wak nos. Saludo al pastor George, Un saludo pa Pastor a George, su amada esposa, pa su kasá stimá, al pastor Álvaro. Pastor Álvaro. Eh, saludo también a toda la amada iglesia del Señor, Saluda, ta ta saludá tambe henter e iglesia a los stimá di líderes Señor. de esta congregación, E lidernan di e kongregashon al aki, grupo de alabanza, e grupo di alabansa, a los ujieres, e ushernan, al equipo de audiovisuales. e ekipo di zonido. Dios los bendiga. Dios bendishoná boso. Es un equipo hermoso de trabajo. Ta un ekipo bunita di trabou. Les felicito Mi ta felisitá boso. y doy gracias al Señor Mi ta duna danki na por Señor. ustedes que sirven al Señor, Pa boso ku ta sirbi que Señor. trabajan, Ta traha. que apoyan. Ku ta apoyá. Eh, qué bueno que sus vidas sean usadas Ki bon ta ku boso bida ta wòrdu usá para transmitir pa transmití la verdad del e Señor bèrdat di Señor a través de los medios a, tra a traves di e medio de comunicación di komunikashon que el Señor nos regala. ku Señor ta regalá nos. Em, estamos en una fiesta preciosa, como les decía al comienzo. Nos ta den un fiesta bunita, manera m'a bisa Y na bueno, kuminsamentu. he orado al Señor M'a hasi orashon na Señor. porque oramos a Dios para traer la palabra del Señor. Nos a hasi orashon na Dios pa trese La palabra di Biblia Señor. tiene 66 libros Beibel tin 66 buki. y la Biblia tiene un contenido muy rico E Beibel tin un kontenido hopi riku para enseñar, pa siña, para predicar, pa prediká. pero pues oro al Señor y oramos a Dios Mi ta hasi orashon i nos ta hasi para que el orashon na Señor Dios. nos guíe. Pa Señor guia nos. ¿Qué pasaje de la Biblia, Ki pasashi di Beibel? qué tema Ki tema? se debe tratar? Mester trata di dje. Y he tenido lucha I mi tatin lucha durante la tarde henter atardi. porque pues traía algo preparado, Pasobra m'a trese algu prepará. pero no he sentido la paz Pero mi no a sinti pas para, tra- para darlo en esta noche. pa duna esaki awe nochi. Entonces, P'esei. hay una parte de la Biblia Tin un parti den Beibel que tiene mucho que ver ku Tin hopi di aber. Con los temas que el Señor ha venido dando. Ku Señor a bin ta tratando. Con la manera como Dios ha venido ministrando. E manera kon Dios ta bin ta ministrando. Porque el Señor Paso Señor. Sabe del propósito que hay. Sa di e propósito ku tin. De la visión que hay. Di e vishon ku tin. De la visión que ha sido trazada. E vishon ku a wòrdu trasá. Entonces Él también. Pues e tambe. En su bondad. Den su bondat. En su misericordia. Den su misericordia. Guía a la iglesia. Ta guia e iglesia. Guía al pastor. Ta guia e pastor. Y trae palabra. Ta trese palabra. Para afirmarnos. Pa afirma nos. En esa visión. Den e vishon aki. En ese propósito. Den e propósito aki. Y quiero invitarles a abrir la Biblia. Mi ke invitá boso pa habri Beibel. Y entre tanto que usted abre la Biblia. I tanten ku bo ta habri Beibel. También saludo a todos los hermanos. Tambe mi ta saludá tur e rumannan. Que nos ven a través de las redes sociales. Ku ta wak nos a traves di retnan En los sosial. diferentes lugares. Den diferente lugánan. Hay hermanos desde Colombia. Tin rumannan for di Colombia. De Aruba. For di Aruba. Curazao. For di Kòrsou. Venezuela. For di Venezuela. Bueno, y de otros lugares. Y di tur otro lugar. Para ellos un saludo especial. ¿Cuánto les saludamos Un saludo en esta especial noche? pa nan. Dios los bendiga mucho y gracias por estar en sintonía. Dios bendiciona boso hopi Por y danki pa ta den compartir sintonía. también la palabra con aquellos Pa comparti tambe que la palabra ku esnan necesitan. ku tin mester. Las redes sociales se dan para ello. E rednan sosial lo ta Si pa usted esaki. recibe el link, Si bo haña- envíeselo a amigos, Si bo haña e link, mand'é pa familiares, amigunan, famianan, conocidos, konosínan. y motive que al que lo reciba se lo envíe a otro. Motivá esun ku ta hañ'é Porque pa de esa mand'é pa manera otro. transmitimos la palabra a muchas vidas. De manera ku nos ta transmití e palabra pa hopi Y bidanan. el mensaje de la palabra del Señor E mensahe di palabra di Señor tiene el poder tin poder para obrar en el corazón, pa obra den e kurason, para trabajar en las vidas, pa traha den e bidanan, donde quiera que se encuentre. unda ku e haña su mes. Entonces hay una responsabilidad Pues tin un responsabilidat de todos nosotros di nos tur de poder di por, transmitir di por transmití la palabra del e Señor. palabra di Señor. Libro de Éxodo. Buki di Éxodo. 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 Capítulo 18. Capítulo 18. Éxodo capítulo 18. Éxodo, Éxodo capítulo 18. Verso 21. Versículo 21. Solamente voy a leer un pasaje Mi ta bai lesa un pasashi de la palabra de Dios. Di palabra di Dios. Basado en Hechos. Basado en Echonan. Y también. Y tambe. Perdón, perdón. Primero en Éxodo y luego en Hechos de los Apóstoles. Promé den Éxodo, despues den Hechosnan. Éxodo 18, 21. Éxodo 18, 21. Dice la palabra de Dios. Palabra di Dios ta bisa. Leo en español. Nos ta lesa na spañó. Luego nuestra hermana hace la traducción. Despues na papiamentu. Dice la escritura. Escritura ta bisa. Además escoge tú de entre todo el pueblo varones de virtud, temerosos de Dios, varones de verdad, que aborrezcan la avaricia, y ponlos sobre el pueblo por jefes de millares, de centenas, de 50 y de 10. Ademas, skohe for di den henter e pueblo hòmbernan kapas ku ta teme Dios, hòmbernan konfiabel, esnan ku ta odia ganashi desonesto, i pone esakinan riba nan komo lidernan di milnan, di shennan, di sinkuentanan i di diesnan. Libro de los Hechos, Buki di Echonan, capítulo 6. kapítulo seis. Dice desde el verso 1 en adelante. For di versíkulo unu padilanti. Hasta el verso 7. Te ku versíkulo shete. En aquellos días, como creciera el número de los discípulos, hubo murmuración de los griegos contra los hebreos, de que las viudas de aquellos eran desatendidas en la distribución diaria. Entonces los 12 convocaron a la multitud de los discípulos y dijeron, No es justo que nosotros dejemos la palabra de Dios para servir a las mesas. Buscad, pues, hermanos de entre vosotros a 7 varones de buen testimonio, llenos del Espíritu Santo y de sabiduría, a quienes encarguemos de este trabajo. Y nosotros persistiremos en la oración y en el ministerio de la palabra. Agradó la propuesta a toda la multitud y eligieron a Esteban, lleno de fe y del Espíritu Santo, a Felipe, a Prócoro, a Nicanor, a Timón, a Parmenas, a Nicolás, prosélito de Antioquía, a los cuales presentaron ante los apóstoles quienes orando les impusieron las manos. Y crecía la palabra del Señor, y el número de los discípulos se multiplicaba grandemente en Jerusalén. También muchos de los sacerdotes obedecían a la fe. Gloria na Dios. Amèn. Aleluya. Awor den e dianan ei, tempu ku e kantidat di disipelnan tabata oumentá, a surgi un reklamo di parti di e hudiunan griego kontra e hebreonan, pasobra nan tabata salta nan biudanan den partimentu di e kuminda di tur dia. I e diesdosnan a manda yama e multitut di e disipelnan i a bisa, No ta hustu pa nos neglishá e palabra di Dios pa bai hasi pa bai sirbi mesa. Buska anto for di meimei di boso, rumannan, shete hòmber di e bon di bon reputashon, yen di spiritu santu i di sabiduria, ku nos por enkargá ku e tarea aki. Ma nos lo dediká nos mes na e orashon i na ministerio di e palabra. I e proposishon a haña aprobashon di henter e kongregashon, i nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe i di spiritu santu, i Felipe, Prócoro, Nicanor, Timon, Parmenas i Nicolás, un prosélito di Antiokia. I esakinan nan a trese dilanti di e apòstelnan, i despues nan a hasi orashon, nan a pone man riba nan. I e palabra di Dios a sigui plama i e kantidat di disipelnan a sigui oumentá masha hopi mes na Herusalèm, i un kantidat grandi di e saserdotenan tabata bira obedesido na e fe. Maravilloso Dios. Levante sus manos y oremos, oremos al Señor. Alsa bo man i laga nos hasi orashon na Señor. Padre de bondad, Tata di bondat, Dios de misericordia, Dios di miserikòrdia, en esta noche awe nochi estamos delante de ti, nos ta bo dilanti, delante de tu presencia, dilanti di bo presensia, en este lugar, den e lugar aki, en este templo, den e tèmpel aki, donde hemos llegado kaminda nos a bini a adorar, pa adorá, a engrandecer tu pa nombre, engrandesé bo nòmber, a darte gloria, pa duna bo gloria, a darte honra, pa duna bo honra, a darte pa adoración. duna bo adorashon. Señor, Señor, hemos llegado nos a bini a recibir tu palabra. pa risibí bo palabra. Te rogamos Nos ta roga bo que en esta noche awe nochi nos ministres, pa bo ministrá na nos nos, guíes, guia nos, llenes nuestras vidas yena nos bida con tu verdad, ku bo bèrdat, tu palabra, ku bo palabra, tu Santo Espíritu, bo Spiritu Santu, nos dé entendimiento, duna nos entendimentu, nos dé sabiduría, duna nos sabiduria, y esa palabra i e palabra aki quede en nuestro corazón, keda den nos kurason, alimente nuestra vida, alimentá nos y bida, nos guíe i guia en nos todo el transitar den henter e kaminda de nuestra vida. di nos bida. Te lo pedimos Nos ta pidi bo en el nombre de Jesús. den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Y amén. I amèn. Por favor, tomen asiento. Hermana por sinta. Y en esta noche I awe nochi. quiero meditar en la palabra del Señor Mi ke meditá den con la palabra ayuda di de Señor Dios ku ayudansa di Dios. bajo el tema Bou di e tema la necesidad E de trabajar en equipo. E nesesidat di traha La den ekipo. necesidad de trabajar en equipo. E nesesidat pa traha den ekipo. El trabajo en equipo E trabou den ekipo es el trabajo realizado por un grupo de personas. ta e trabou ku a wòrdu realisá den un grupo Por di eso se persona. llama equipo. P'esei e yama ekipo. Puede haber un grupo, Por tin un grupo, pero si no se trabaja en unidad, pero si nan no ta traha huntu, no puede desarrollarse la tarea. e tarea no por wòrdu desaroyá. Y en este trabajo en equipo, I den e trabou di ekipo aki, todos deben tener un objetivo, tur mester tin un objetivo, un objetivo en común, un objetivo en komun, en compañía de quien lidera ese equipo. den kompania di esun ku ta liderá e ekipo aki. Y nosotros vemos a través de la palabra, I nos ta mira pa medio di e palabra, en ambos textos den tur dos teksto que hemos leído, ku nos a lesa, donde vemos en el primero de Éxodo, Kaminda nos ta mira promé na Éxodo. en Éxodo que Den hemos Éxodo, leído, ku kaminda nos a lesa, vemos allí nos ta mira einan la salida del pueblo de Dios e salida di e pueblo di Dios de Egipto. for di Egipto. Estaban esclavizados en Egipto. Nan tabata katibu na Egipto. Oran a Dios. Nan ta hasi orashon na Dios. Dios le levanta un libertador, Dios ta lanta un libertador, Moisés, Moisés, tipo de Jesucristo, tipo di Jesucristo, para la iglesia. pa e iglesia. Y lo saca de la esclavitud, E ta saka nan for di sklabitut. lo lleva por el desierto. E ta hiba nan dor di desierto. Y el pueblo era numeroso. E pueblo tabata hopi. Y como era numeroso, Dor ku nan tabata hopi, pues donde abunda el pueblo también abundan las necesidades. kaminda tin abundansia di e pueblo, tin Donde los abundansia di seres nesesidatnan. humanos están en grupo, Kaminda ser humano ta den grupo, allí se presentan dificultades. tin difikultatnan ta presentá. Nesesidatnan. Nesesidatnan. Y Todo líder I tur lider que está al frente, ku ta na kabes, guiado por el Señor, ta wòrdu guiá dor di Señor, delegado por Dios, ta wòrdu delegá dor di Dios, tiene la responsabilidad nan tin e responsabilidat de suplir esa necesidad, di suple pa e nesesidatnan de aki, ayudar al pueblo en esa di necesidad. yuda e pueblo den e nesesidatnan El pueblo aki. de Israel acá era numeroso E pueblo di Israel akinan tabata hopi, y había mucha necesidad dentro del i pueblo, ta tin hopi nesesidat den e pueblo. porque todas las personas, Pasobra tur hendenan, cuando venimos del mundo, ora nos bin for di mundu, venimos con muchos problemas, nos ta bin ku hopi problema, con muchas ku hopi dificultades, difikultatnan. venimos con una mente distorsionada, Nos ta bin ku un mente desorganizada. desorganisá. Y entonces se requiere E ta rekerí, primero de la palabra del Señor na promé lugá, di e palabra di Señor. y segundo también de alguien que esté al I frente di dos, di un hende ku ta na Delegado kabes, por Dios. ku ta wòrdu delegá dor di Dios. para transmitir la palabra de Dios, Pa transmití e palabra para di Dios. llevar la palabra de Dios, Pa hiba e palabra di Dios. enseñar la palabra de Pa Dios, siña e palabra di Dios. para que la palabra Pa e palabra haga el efecto en cada persona. hasi efekto den kada persona. Porque la gente, Paso e hende, el ser humano, e ser humano, no puede ser cambiado, no por wòrdu kambiá, sino a través de la palabra, sino pa medio di e palabra, por el poder de Dios. Dor di e poder di Dios. Entonces, en este caso, Pues den e kaso aki, Moisés Moisés ve la necesidad ta mira e nesesidat de ayudar al pueblo, di yuda e pueblo, de orientar al di pueblo, orientá e pueblo, de aconsejar al di pueblo. konsehá e pueblo. Moisés Moisés había sacrificado a sakrifiká el estar con su familia. di ta ku su famia. Porque cuando Moisés sale con el pueblo, Ora Moisés sali ku e pueblo, su esposa y sus hijos su kasá i su yunan estaban en casa a keda na kas de su suegro, de di su Jetro. di suegro, di Jetro. Y allí está su familia, Einan su famia ta. mientras que él estaba con el pueblo. Tanten ku e tabata ku e pueblo. Pero Jetro, Pero Jetro, un hombre sabio también, un hòmber sabí tambe, un hombre temeroso de Dios, un hòmber temeroso di Dios, que conocía la palabra de Dios, tabata konosé palabra o di Dios, conocía al Dios de la palabra, tabata konosé Dios di palabra, en el capítulo 18, den kapítulo 18, versículo 1 en adelante, versíkulo 1 padilanti, vemos que él nos ta mira ku e determina, ta determiná, en primer lugar, oye todo lo que Dios está haciendo na promé lugá e ta skucha tur lokual Dios ta a través hasiendo de Moisés pa medio di Moisés y cómo Dios había libertado al i pueblo kon Dios a libertá e y pueblo cómo lo llevaba por el i desierto. kon el a hiba nan dor di desierto. Pero llegó el momento Pero a yega e momento en que determinó ir ku el a determiná pa bai, con su hija, pa bai ku su yu muhé, que era la esposa de ku Moisés, tabata e kasá di y Moisés, con sus hijos. i su yunan. Y fue hasta donde estaba Moisés El a bai te kaminda Moisés con tabata el pueblo. ku e pueblo. Y le entrega a la esposa El a entregá su kasá y le entrega a los hijos. el a entregá e yunan. Porque era responsabilidad de Moisés, Pasobra tabata responsabilidat di tanto su Moisés, esposa tantu su kasá como sus hijos. komo su yunan. Y Josué, perdón, y Jetro, I Jetro, allí einan, observa el trabajo ta opservá e de trabou Moisés. di Moisés. Como este hombre Kon e hòmber aki se dedicaba desde la mañana tabata dediká for di mainta hasta la tarde te atardi para aconsejar al pueblo. pa konsehá e pueblo. Hay un término ahí que dice juzgaba al pueblo. Tiene un Ese término juzgar E tem, e término husga era aconsejar, ta konsehá, era orientar, tabata orientá, era indicarles. ta indiká nan. Porque dentro del pueblo habían discrepancias. Pasobra meimei di e pueblo tatin Quizás diskushon. habían quejas. Tatin kehanan kisas. De pronto pudiera haber injusticia de uno a otro. Kisas inhustisia kontra otro. Y ellos no podían resolver sus Nan problemas. no ta por a resolvé nan problemanan. Entonces acudían a Moisés. Nan tabata bai serka Y Moisés. Moisés se sentaba desde la mañana I Moisés ta sinta fo'i mainta hasta la tarde. te atardi. En el capítulo 18, Den kapítulo 18, verso 13, versíkulo 13, dice, aconteció bisa a sosodé que al día siguiente, ku su manisé, o sea, al siguiente día de que Jetro había llegado a visitarle, e siguiente dia ku Jetro a bai bishitá nan, se sentó Moisés Moisés a sinta a escuchar el pueblo. pa husga e pueblo. Y el pueblo estuvo delante de I e Moisés pueblo tabata tur rònt di Moisés desde la mañana for di mainta hasta la tarde. te atardi. Posiblemente hacían fila Posiblemente tatin rei para poder ser atendidos. pa wòrdu atendé. ¿Cuántos han ido a algún lugar Kuantu a yega bai un lugá donde tienen que hacer fila kaminda mester a para den para rei que los pa atiendan? nan wòrdu atendé? Y a veces las filas son largas, Tin bia e rei ta largu. ¿cierto que sí? Òf sí, sí, òf no. Y a veces en medio del sol I tin bia meimei den o solo de la lluvia òf den awaseru. empezamos nosotros a impacientarnos, Nos ta kuminsá bira impasiente. A perder la calma. Nos ta pèrdè pasenshi. Empezamos a quizás a murmurar Nos ta kuminsá kisas murmurá o a hablar òf papia del por qué no nos atienden di rápido. dikon nan no ta atendé den nos lié. Y a veces son por ahí un grupito de 100. I tin bia tin un grupito di 100. Allí el grupo era muy grande. Einan e grupo tabata grandi. Y el pueblo estaba desde la mañana I e pueblo tabata einan fo'i Hasta la mainta tarde. te atardi para consultar. pa konsultá. Y Moisés se sentó I Moises a sinta para escuchar al pueblo. pa skucha e pueblo. Jetro, Jetro, su suegro, su suegro, le observaba. tabata opserv'é. Se necesitan personas que estén observando, Mester di personanan pa opservá. pero no para murmurar, Pero no pa murmurá, sino para aconsejar, sino pa duna konseho, para aportar ideas, pa aportá para ideanan, ayudar. pa yuda. Porque el propósito Pasobra e propósito es que todos vayamos en la misma dirección, ta pa nos tur bai den mesun que todos direkshon, podamos crecer, pa nos tur por krese, que todos podamos pa avanzar, nos tur por avansá, que todos podamos crecer pa nos espiritualmente. tur por krese espiritualmente. Y aquí vemos nosotros I akinan nos ta mira que Jetro, ku Jetro, viendo a Moisés, mirando Moisés, todo lo que él hacía con el pueblo, tur lokual ku e tabata hasi ku e pueblo, le dijo, le preguntó, a puntr'é, ¿qué es esto que haces tú con el pueblo? Ta kiko e kos aki ku bo ta hasi ku e pueblo? ¿Por qué te sientas tú solo? Dikon abo so ta sinta? Y todo el pueblo está delante de ti desde la mañana hasta la tarde. I e pueblo ta bo dilanti henter dia. Y Moisés respondió a su suegro, I Moisés a kontestá e pueblo. porque el pueblo viene a mí para consultar a Dios. Pasobra e pueblo ta bin serka mi pa konsultá Qué ku bueno, Dios. el pueblo viene a mí para consultar a Dios. E pueblo ta bin serka mi pa konsultá ku ¿Sabe qué Dios. veía el pueblo en Moisés? Bo sa kiko e pueblo? Un hombre confiable, Gloria a Dios. Nan ta wak den un hombre de, Moisés, un hombre de un confianza, hòmber di konfiansa, que temía a Dios, ku tabata teme Dios, que conocía a Dios, ku tabata konosé Dios, que amaba a Dios. ku ta stima Dios. Por lo tanto, eso le daba confianza P'esei esaki tabata duna nan konfiansa pueblo. na e pueblo para venir a Moisés. pa bini serka Moisés. Qué bueno cuando la iglesia tiene la confianza, Ki bon ora ku iglesia tin konfiansa. primeramente en el Señor Promé lugá den Señor, y también en el pastor de la tambe den iglesia, pastor di iglesia, en el líder de la den e iglesia. lider di iglesia. Nosotros como pastores Nos komo pastornan, tenemos una enorme nos responsabilidad tin un responsabilidat para grandi dirigir al pueblo, pa dirigí e pueblo, aconsejar al pueblo, konsehá e pueblo. porque la palabra que nosotros demos, E palabra ku nos ta duna, que podamos transmitir, ku nos por transmití, el pueblo la oye, e pueblo ta skucha el esaki. pueblo la recibe E pueblo ta risibié. y el pueblo muchas veces actúa E pueblo hopi bia ta de aktua acuerdo a ese di consejo. akuerdo na e konseho aki. Pero hay algo importante Pero tin algu importante. y es que no es la palabra de nosotros, No, no ta nos palabra. porque los hombres podemos errar en el consejo, Pasobra nos hende por ta robes den e konseho. los hombres podemos fallar en el consejo, Hende por faya den e pero el konseho. consejo de Dios es veraz, Pero e konseho di Dios ta el di bèrdat. consejo de Dios es verdadero, E konseho di Dios ta el berdadero. consejo de Dios es especial, E konseho di Dios ta el spesial. consejo de Dios no falla. E konseho di Dios no ta ¿Cuánto faya. dan gloria al Kuantu ta Señor? duna gloria na Señor? Por eso el pueblo venía a Moisés P'esei e pueblo tabata bai serka desde Moisés. la mañana hasta la For tarde. di mainta te atardi. Y dice que el pueblo venía a Moisés Ta bisa ku e pueblo ta bin serka para Moisés consultar a Dios. pa konsultá ku Dios. Moisés tenía una multitud frente a él. Moisés tabatin un multitut su Y dilanti. dentro de esa multitud I den e multitut aki habían hombres, tabatin hòmbernan, había mujeres tabatin muhénan que podían ayudar, ku por a yuda, especialmente los varones. spesialmente varonnan. Y entonces ahí dice, dice la palabra, E palabra ta bisa, el verso 16, por favor sigan la lectura conmigo. den versíkulo 16. Cuando tienen asuntos vienen a mí Ora nan tin asuntu nan ta bin serka y mi. yo juzgo I ami ta husga entre lo uno entre esun y lo otro. i e otro. Y declaro I ta mi ta hasi las ordenanzas de Dios. hasi konosí I estatutonan sus di Dios leyes. i su leinan. Qué bueno, hermanos. I bon ta, Lo que rumannan. hablábamos estos días de la abundancia del corazón. Algun dia pasá nos ta papia di Habla la abundansia boca. di kurason e boka ta papia. Querida iglesia, Iglesia ku stimá, líderes, lidernan, varones, varonnan, ustedes tienen la enorme boso responsabilidad tin responsabilidat grandi de organizar en sus di casas organisá na boso kas su lugar de estudio bíblico. boso lugá di estudio No bíbliko. solamente se deben conformar No mester konformá solamente a los cultos en el templo, na e kultonan na a las sirbishi, enseñanzas en el na e templo. sirbishinan na iglesia. Todos debemos ir a la casa, Nos tur mester bai na kas. como la iglesia de Berea que nos hablaban esta mañana. Na iglesia di Berea ku nan ta Y papia di nos debemos awe ir a mainta. estudiar la palabra, Nos mester studia palabra. a llenarnos de la palabra, Yena nos mes di e palabra. porque la iglesia va a crecer. Pasobra iglesia ta bai Y krese. conforme crece la I iglesia, mientras iglesia ta krese, crecen las e necesidades. nesesidatnan tambe ta Y krese. muchas veces I hopi bia, el pastor e pastor. El líder de la E iglesia, lider di iglesia, como es el caso de Moisés, manera den kaso di Moises, quizás no alcanza a suplir todas las kisas no ta necesidades. alkansá pa supli Y, tur nesesidatnan. y se requiere I ta rekerí de hombres di hòmbernan y de i mujeres di muhénan maduros en el Señor. madurá den Señor. No, Hay gente que es madura en edad, Tin hende ku ta pero no maduros en el Señor. gloria, madurá den No edat, tiene- pero no den Señor. No tienen la capacidad Nan no tin e kapasidat para ayudar, pa yuda, para orientar, pa orientá, de acuerdo a la di palabra, akuerdo e palabra. no de acuerdo a lo que él piense, No di akuerdo loke abo ta A lo que pensa, sienta. lokual bo ta sinti. que dice la Biblia. Kiko Beibel ta bisa? Al nombre de Cristo, gloria. Na nòmber di Kristu e gloria. Hay algo importante acá. Tin algu importante akinan. Y es que el verso 16 dice que cuando tienen asuntos, vienen a mí. E Versíkulo 16 ta bisa ora nan Y tin yo juzgo asuntu. entre el pueblo, Nan ta bin serka mi, mi ta husga entre el pueblo. uno y el otro. Entre esun i otro. Y aquí hay algo hermoso, dice, Tin algu y bunita. declaro, I mi ta deklará, hablo, mi ta papia, enseño mi ta siña las ordenanzas estatutonan de Dios di Dios y sus i leyes. su leinan. Amén. ¿Cuántos oran por los pastores de las iglesias? Kuantu ta hasi orashon pa e pastornan di iglesia? Nosotros tenemos una gran responsabilidad Nos tin un gran responsabilidat y es la de enseñar la palabra de Dios. ta di siña e palabra di Señor. Le he dicho a la zona, a los pastores de la zona, Mi a bisa e pastornan di zona, que nosotros tenemos que conocer la Biblia, nos mester konosé Beibel, conocer al Dios de la Biblia, konosé Dios di Beibel, para hablar del Dios de la pa Biblia, papia di e Dios di para que la Beibel, iglesia crezca de acuerdo a la palabra, pa e iglesia por krese di akuerdo no e de acuerdo palabra, a lo que yo pienso, no di akuerdo na loke ami no ta de acuerdo a pensa, lo que yo no siento, loke ami ta sinti, no de acuerdo a quizás como me enseñaron, no kisas lokual nan porque a hubo nan pastores siña mi. quizás que nos enseñaron bien, Paso tin kisas tin pastornan ku a pero siña nos quizás bon, otros cometieron errores. kisas otronan a hasi En fout. alguna oportunidad Tin algun momento, llegó alguien a la congregación, tatin un hende yega na estuvo con kongregashon, nosotros 15 días ku tabata ku nos 15 dia, y nos observaba. i el a opservá nos. Y un día Tatin un dia, se acercó el a aserká. y me pregunta, E ta puntra mi, me dice, pastor, ta bisa mi pastor, ¿usted por qué no regaña a la iglesia? dikon bo no ta zundra iglesia? Y yo me volteé a verlo I mi a bira wak e. y le dije, disculpe, Mi a bisa, sorry. ¿qué me pregunta? ¿Qué Que va a sí, qué va a ¿usted por puntrami? qué no regaña a la iglesia? Sí, dikon bo no ta zundra iglesia? Le dije, yo no tengo por qué regañar a la Mi a iglesia, bisa, mi no tin pakiko zundra iglesia. porque la iglesia no son mis hijos, Pasobra iglesia n' ta mi yunan. no es mi esclava. No ta mi katibunan. ¿Por qué me hace esa pregunta? Dikon bo ta hasi e pregunta ei? Me dice, porque de donde vengo, El a bisa, paso di kaminda mi ta bin. allá el pastor Ayanan e pastor nos mete unas regañadas. ta zundra nos. ¿Cómo llaman acá? Lastra nos. Nos regaña, Ta zundra nos. a veces nos grita. Tin bia e ta grita nos. Y le respondí, no tengo por qué hacerlo, I mi a kontestá, mi n' tin pakiko hasié. porque la iglesia no es mía, Paso iglesia no ta di mi. la iglesia es del Señor. Iglesia ta di Señor. Yo tengo que tratarla Mi mester trat'é. como el Señor trata a la iglesia. Manera Señor ta trata iglesia. El Señor tiene la palabra. Señor tin e palabra. No necesito usar mi carácter, mi lenguaje, Mi no mester usa mi karakter, mi lenguahe, mi forma de ser. mi manera di ta. Yo aconsejo a la Mi ta iglesia, konsehá iglesia. oriento a la iglesia Ta orientá y iglesia. guío a la iglesia a la luz de la palabra. I mi ta hiba e iglesia na lus di palabra. Dirigir la iglesia Mi ta dirigí iglesia a la luz de la palabra. na lus di palabra. Qué maravilloso. Ki maravioso. Cuando hacemos eso, Ora nos hasi esaki. le he dicho a los pastores, envejecemos menos. Mi a bisa pastor, nos ta bira Porque bieu como mas. pastores y en mi caso como presbítero, Den mi kaso komo presbítero, no puedo estar vigilándole la vida a cada uno. mi no por ta vigilando bida di Cada tur cual es hende. responsable Kada ken ta responsabel en su trabajo, na su trabou, en la na iglesia, iglesia, donde vaya. kaminda ku e bai. Debe obedecer al Señor. E mester obedesé Señor. Debe ser testimonio. E mester ta testimonio. Debe ser luz. Mester ta lus. Debe ser sal. Mester ta salu. No puede ser tropiezo. E no por ta di tropieso. Porque es problema con Dios. Paso e ta un problema ku Tiene Dios. problemas con E tin Dios. problema ku Dios. Porque no está dando un testimonio Paso e no ta dunando bon de acuerdo testimonio. a la verdad. Di akuerdo e palabra. De acuerdo a la Di palabra. akuerdo e palabra. Moisés estaba capacitado. Moisés tabata kapasitá. Por eso el Señor lo colocó a liderar. P'esei Señor a pon'é pa El liderá. Señor lo había formado. Señor a form'é. El Señor se le había revelado. Señor a revelá su mes na dje. Ustedes conocen cómo el Señor se revela a Moisés. Boso konosé kon Cómo Señor a Dios revelá na cuidó de Moisés. la vida de Kon Moisés Dios a kuida di e bida di Moisés. desde cuando era bebé. For di ora e ta un baby. ¿Verdad? Todos conocen la historia. Tur konosé e historia. Cómo le conservó la vida. Kon el a konserbá su Aún bida. en la casa del faraón. Ainda den kas di faraon. Porque cuando Dios tiene propósito propósitos. Pasobra Dios tin un propósito. Dios guarda la vida. Dios ta warda e bida. Dios preserva la Dios vida. ta preservá e bida. Dios dirige esa vida. Dios ta dirigí e bida Dios ei. trabaja en esa vida. Dios ta traha den e Y bida lo ei. prepara y lo capacita. Ta prepar'é i Porque tiene kapasit'é. un propósito. Pasobra tin un propósito. Va a desarrollar una tarea. Va desaroyá un ¿Cuánto tarea. dan gloria al Kuantu Señor? ta duna gloria na Señor? Moisés Moisés habla ta papia conforme konforme Dios le había dirigido, Dios a dirigí. le había preparado, Dios a prepar'é. le había capacitado. A kapasit'é. Pero el trabajo era grande. E trabou tabata grandi. Entonces, Pues e ora ei, el, su suegro Jetro su suegro Jetro le está observando ta opservando. y le dice, ¿qué es lo que estás haciendo? Ta bisa, kiko bo ta hasiendo? Él le responde, E ta kontestá. pero luego Jetro Pero despues Jetro le aconseja. ta dun'é un konseho. Verso 17. Versíkulo 17. Entonces el suegro de Moisés Ma e suegro di Moisés le dijo, a bis'é, no está bien lo que haces. E kos ku bo ta hasi no ta bon. O sea, está bien la consejería, está bien la orientación, Ta bon pa konsehá i orientá. pero no está bien que lo esté haciendo solo. Pero no ta bon ku bo ta hasiendo abo so. Hay un grupo de personas Tin un grupo di personanan que le pueden ayudar ku por yuda bo de acuerdo a la capacidad. di akuerdo e kapasidat. Y entonces, P'esei, aquí viene lo importante. e kos mas importante ta bin. El tema es E tema ta la necesidad de trabajar en equipo. e nesesidat pa traha den Y ekipo. viene la pregunta, Y ¿por qué es necesario trabajar en E equipo? pregunta ta dikon ta nesesario traha den ekipo? ¿Por qué es necesario? Dikon ta nesesario? A la luz de la palabra vamos a ver A lus di palabra nos ta bai por wak. qué hay necesidad de trabajar en equipo. Dikon tin nesesidat di traha den Ustedes ekipo. están aquí Boso ta akinan, apoyando a su pastor, apoyando boso pastor, orando, orando, ayunando, ayunando, en un mismo propósito, den un mesun propósito, quizás algunos más, Quizás algún más, integrados, mas integrá, más comprometidos mas komprometí que otros. ku otro. Pero sabe algo, Pero bo sa algu, Dios lo necesita a todos. Dios mester di tur. Si hay alguien nuevo aquí, Si tin hende nobo aki, no es casualidad que no ta esté llegando acá. kasualidat ku bo ta akinan. Dios le está trayendo Dios ta tresiendo porque lo va a hacer parte del equipo, Pasobra e ta bai hasi bo parti di porque va a ekipo. cumplir una función, Ta bai kumpli ku e porque funshon. va a trabajar. Pasobra bo ta bai traha. Quizás en esta noche Kisas awe nochi. sienta que no es capaz, Bo ta sinti ku bo no ta que no kapas. está capacitado, Ku bo no ta kapasitá. que no está preparado, Ku bo no ta prepará. pero Dios lo llama así, Pero Dios ta yama como asina. nos llamó a nosotros. Manera el a yama nos. Ninguno de nosotros Ningun di nos. llegó preparado, A yega prepará, llegó capacitado, a yega kapasitá, llegó formado, a yega formá. entramos deformados, Nos a drenta pero el desformá. Señor nos empezó a dar forma. Pero Señor a kuminsá duna El nos Señor forma. sigue dándonos forma. Señor te ainda ta duna El nos Señor forma. nos sigue preparando. Señor te ainda ta El prepará nos. Señor nos sigue Señor trabajando. te ainda ta traha ku nos. Porque hay una labor que realizar. Tin un labor pa realisá. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Kuantu ta duna gloria na Señor? Hay que estar dispuestos Mester ta dispuesto al servicio de Dios. na servisio di Dios. No solamente acá. No solamente akinan. Por favor, Por fabor. nosotros nos vamos. Nos ta bai. Ya esta semana termina nuestra tarea acá. E siman aki nos tarea Pero ta usted es kaba. responsable. Pero abo ta responsabel. No solamente de asistir al culto, No solamente di bin servisio. de asistir a los eventos, Asistí na evento sino en su casa. Sino na bo kas. Debe empezar a organizarse Bo kuminsá organisá para estudiar la palabra, Pa studia palabra. para leer la Biblia, Pa lesa Beibel. para prepararse, Pa prepará bo mes. para inscribirse a seminarios bíblicos, Pa inskribí bo mes den seminario para bíbliko. formarse, Pa forma bo mes. porque hay una gran necesidad, Pasobra tin un gran nesesidat. hay una visión, Tin un vishon. hay un trabajo por Un realizar trabou pa realisá. y se necesita de personal, I mester di persona. se necesita de hombres, Mester di hòmber. de mujeres, Di muhénan. de jóvenes, Di hóbennan. de adultos, Di adultonan. adolescentes, Adolesentenan. niños. Muchanan. Todos estamos llamados Tur a ta servir, yamá pa sirbi, a trabajar, pa traha, a cooperar, pa kooperá. en la gran obra del Den Señor. gran obra di Señor. A su nombre, gloria. Su nòmber gloria. ¿Por qué es necesario trabajar en equipo? Dikon ta nesesario traha den ekipo. La primera respuesta E es promé kontesta ta. porque el trabajar en equipo Ora traha den ekipo. evita el desfallecimiento, Evitá e desfayesimentu. evita la fatiga, Evitá e fatiga. el cansancio. E kansansio. Y ahí lo vemos en el verso 18. I nos ta mira esaki den versíkulo Dice, 18. desfallecerás del todo Siguramente, tú y también este pueblo siguramente bo ta keda morto kansá tantu abo komo e pueblo aki. que está contigo, Ku ta huntu ku bo. porque el trabajo es demasiado pesado Pasó e trabou ta muchu pisá. para ti. Pa bo so. No podrás hacerlo tú solo. Abo so no por hasi. Si ve la necesidad, hay necesidad Tin nesesidat. ¿Y por qué hay necesidad? Dikon tin nesesidat? Porque si uno solo trabaja, Pasobra si un so ta va a traha, desfallecer. e ta bai kansa. Porque el trabajo es grande. Pasobra e trabou ta hopi. ¿Cuántos dan gloria al Señor? Duna gloria na Señor. Usted dirá, pastor, pero hasta ahora vamos bien. Gloria a Dios, Pastor, vamos bien. Te ainda nos ta bai bon, gloria a Pero Dios. vamos a crecer. Pero nos ta bai krese. La iglesia va a crecer. Iglesia ta bai krese. ¿Cuántos creen que va a Kuantu crecer? ta kere ku ta bai krese? La iglesia va a avanzar. E iglesia ta bai avansá. Y se va a requerir I ta bai rekerí de personal di personal para ayudar, pa yuda, para servir, pa sirbi, para cooperar pa kooperá en la obra del den e Señor. obra di Señor. Evita el desfallecimiento. Evitá e kansanso. Personalmente, Personalmente, agradezco a Dios, mi ta agradesé Dios, a la iglesia que pastoreo. e iglesia ku mi ta Hay un pastoreá. equipo de trabajo Tin un ekipo di trabou que ayuda, ku ta yuda, que está respaldando, ku ta respaldando, que está enseñando, ku ta siñando, que está cooperando ku ta kooperando en ir a los campos. pa bai e kamponan. El día de hoy Awe, estoy acá, mi ta akinan, pero allá había un equipo pero tatin un ekipo realizando culto ku ta realisá e En un servisio campo. den un kampo, en un lugar na un lugá nuevo. nobo. Y hay otro equipo I tin otro ekipo que mañana ku mañan está enseñando, ku ta siñando, dando discipulado dunando a disipulado los nuevos, na e nobonan, a los nuevos convertidos, esnan resien porque son konvertí. bebés Porque espirituales. nan ta baby spiritual. Ellos llegan Nan ta bini y necesitan i nan tin de mester formación, di formashon, de enseñanza, di siñansa, de darles a conocer pa duna nan al konosé Dios de la palabra, e Dios di que e lo palabra, conozcan, pa nan konosé, que sepan quiénes son ellos, pa nan sa ken nan ta, que conozcan a Dios pa nan por konosé y el Dios, poder de Dios, i e poder di Dios, para que el poder de Dios pa e poder di Dios los transforme, por transformá los nan, cambie, por kambia los nan, renueve, por renobá los haga nan, nuevas por vidas. hasi nan bida nan Y ellos nobo. mañana, y ellos I mañana nan mañan ayudarán. lo yuda. Siempre les he dicho, Semper mi a bisa. ¿cómo están ustedes ahí? Meskos ku boso ta einan, Algunos de ustedes están, bueno, todos están ahí sentados, tur ta einan sintá, pero algunos de ustedes pero algun di boso mañana estarán acá. mañan lo ta akinan. Mañana estarán predicando. Mañan lo ta predikando. Mañana estarán en otro país. Mañan lo ta na otro pais. Si el Señor se demora en venir. Si Señor tarda pa bini, Cuando llegué a la iglesia, ora mi a yega na iglesia, siempre hablaban de esa forma. Semper nan ta papia asina. El pastor, E pastor, los pastores antecesores o el caso del pastor Henao, e pastor Henao, de otros supervisores, otro supervisornan, siempre que predicaban y enseñaban, Semper ku nan ta prediká i siña, nos señalaban a nosotros. Nan ta señalá nos. Ustedes serán nuestro relevo. Bosonan lo ta esnan ku ta sigui Ustedes nos. serán los que van a continuar. Bosonan ta esnan ku lo kontinuá. Y yo personalmente estaba ya sentado. Personalmente mi tabata einan Y sintá. pensé que jamás M'a pensa ku nunka llegaría a servir en esta lo mi, posición. lo mi ta sirbi den Ahora posishon como aki. presbítero. Awor komo Y lo que el presbítero. Señor quiera. Lokual ku Señor Si a ke. Dios le place. Si Dios disidí. Amén. Pero me gozo Pero mi ta gosa de ver di wak que el Señor ku Señor hace su obra. ta hasi su obra. Él trabaja. E ta traha. Él nos prepara. E ta prepará nos. Hace muchos años escuché esa palabra. Hopi tempu pasá m'a skucha e palabra Solamente aki. oraba. Solamente hasi orashon. No sabía, ¿verdad? Muchas cosas Mi no tabata sa para hopi poder kos hacer la labor. Pa por hasi e Pero en el labor. transcurso del tiempo, Pero durante tempu, el Señor me fue preparando. Señor a bai preparando. Como fue preparando al pastor. Manera el a prepará e Como ha pastor. venido preparando al pastor de la iglesia. El a bin preparando e pastor Porque di Dios iglesia. tiene un propósito. Pasobra Dios tin Y un Él hace su propósito. obra. E ta hasi su obra. Ustedes están ahí. Bosonan ta aki Y nan. algunos de ustedes I algun di boso. mañana servirán. Mañana lo sirbi. Serán misioneros. Mañana lo ta misionero. Serán pastores. Lo ta pastornan. Dios los llevará a algún lugar. Dios lo hiba boso un Pero le kaminda. quiero decir algo. Pero mi ke bisa No bo. se quede esperando. No keda warda. Sino trabaje desde ahora. Pero traha for di awor aki. Estudie la palabra. Studia e palabra. Llénese de la verdad. Yena bo mes di e bèrdat. Ore al Señor. Skucha Señor. Apártese con Dios. Apartá bo mes ku No Dios. solamente en estos 3 días. No solamente den 3 O en dianan este aki. tiempo de retiro. O den tempu di retiro. Sino cuando pueda. Sino ora ku bo por. Solo. Bo so. Venirse para el templo. Bin e tèmpel. Estar todo el día. Ta tur ora. Estudiar la palabra. Studiando e palabra. Prepararse. Preparando. Mañana el pastor Mañan e pastor. no puede estar. Kisas no por t'ei. O no puede llegar Òf no por yega. al culto. Na sirbishi. Y puede llamar. E por yama. Y pedirle el favor a cualquiera. Pidi e fabor pa Porque na está kualkier. preparado. Pasobra e ta prepará. Porque está listo. Pasobra e ta kla. Porque se ve que es una persona diligente. Pasobra e ta un persona diligente. A veces suele pasar Kisas ta pasa. que el pastor no está Ku e pastor no t'ei. y prácticamente I práktikamente no hay quien, quien haga el culto, no tin hende pa hasi sirbishi. quien realice el culto. Ken ta realisá e sirbishi? Y hay un buen grupo en la Tin un bon congregación. grupo den kongregashon. ¿Dónde están los creyentes? Unda e kreyentenan ta? ¿Dónde está la iglesia? Unda e iglesia ta? ¿Dónde están los líderes? Unda e lidernan ta? ¿Dónde está el personal Unda e personal ta? para que ayude? Pa por yuda. Al pastor le produce E angustia, pastor ta haña angustia, le produce tristeza, ta haña tristesa. porque no hay quien ayude. Pasobra no tin hende pa yuda. Por eso la necesidad de trabajar en equipo E nesesidat pa traha den ekipo. es uno de los puntos es que evita el desfallecimiento. Ta un di e puntonan ta pa evitá El kansansio. agotamiento. E kansansio. ¿Cuántos de ustedes quieren apoyar a su pastor? Kuantu di boso ke apoyá boso Ver a su pastor? pastor con largos días de vida, Boso rejuvenecido, rejuvenesé. alabado Dios, con buena salud, Ku bon salud. para servir, Pa sirbi. para enseñar, Pa siña. para formar. Pa forma. Entonces, E ora ei. manos a la obra. Pone man na obra. Todos a ayudar. Laga nos tur ban Todos yuda. a servir. Nos tur ban sirbi. Segundo, Di dos. el trabajar en equipo Traha den ekipo permite la comunión con Dios. ta permití e komunion ku Dios. Porque a veces el mucho trabajo Pasobra tin bia hopi trabou nos estorba, ta stroba nos, nos quita el tiempo ta kita tempu para tener comunión con el Señor. pa nos tin komunion ku Lean Señor. conmigo, por favor, el verso 19 del Lesa, capítulo lesa ku mi versíkulo 18. 19. ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? Oye ahora mi voz, le dice Jetro a Moisés. Jetro ta bisa Moisés, Skucha awor mi bos. Yo te aconsejaré Lo mi duna bo konseho. y Dios estará contigo. I Dios sea ku bo. Está tú por el pueblo Abo sea e pueblo su delante de representante Dios Dilanti di Dios. y somete tú los asuntos a Dios. I hiba e asuntunan serka Dios. Escuche bien, Skucha bon. está tú por el pueblo delante de Dios Sea abo representante y dilanti somete Dios. tú los asuntos a Dios. I hiba e asuntunan serka ¿Qué Dios. quiere decir eso? Comunión con el Señor. Esaki ke men O sea, komunion ku delegue Señor. responsabilidades Delegá responsabilidat para que tenga más tiempo pa bo por tin mas para tempu estudiar. Pa studia. Amèn. En la iglesia Den iglesia, donde Dios me tiene, kaminda Dios tin. hablo de ella porque pues allí estoy trabajando. Einan mi ta trahando. Pero hay un equipo o hay líder de caballeros, Tin lider di kabayero, líder de damas, tin lider di dama, líder de escuela de adolescentes, lider di adolesentenan, de niños, di muchanan, de líder de ujieres, Líder de- capitán de ujieres, kapitan di ushernan, la directora del departamento de educación, e de direktora di departamento di edukashon. porque tenemos enseñanza con las personas nuevas, Pasobra nos tin siñansa ku hendenan también nobo, con la iglesia, tambe ku iglesia, con el liderazgo. ku e lidera, Hay un liderazgo. equipo de trabajo Tin un ekipo di trabou. y hay, algo, hay otro equipo para visitar, Tin otro ekipo ku ta bishitá. porque personalmente So, personalmente, necesito el tiempo mi mi mester e tempu para encerrarme en mi lugar de estudio, pa mi sera mi mes den mi en lugá mi di estudio, oficina, den mi ofisina, a estudiar la palabra, pa studia palabra, a orar, hasi orashon. porque la iglesia viene Pasobra iglesia ta bini. el martes, Djamars, el jueves djaweps, o el domingo, òf djadumingu. vienen a oír Nan ta bin skucha el consejo de Dios, e konseho di Dios, la palabra de e Dios. palabra di Dios. Y en este tiempo, Den e tempu aki, las iglesias e iglesianan, o a las iglesias òf iglesianan, están llegando ta yegando personas profesionales, personanan profeshonal, quizás han estudiado teología, kisas nan a studia teologia, tienen un nan conocimiento. tin un konosementu. Y si el pastor no se prepara, I si e pastor no prepará su pues la mes, iglesia no va a crecer. e iglesia no ta bai krese. Pero si el pastor se capacita, Si e pastor si kapasitá la su mes, iglesia le permite si capacitarse, iglesia permití si la kapasitá su iglesia mes, ayuda, si iglesia yuda, tiene el pastor que dar a la iglesia, pastor tin pa duna que iglesia, enseñar a la iglesia, Pa siña iglesia. cómo formar la iglesia, Kon pa forma cómo iglesia. preparar líderes Kon pa prepará para lidernan. enviarlos a servir, Pa manda nan pa para sirbi. enviarlos a Pa trabajar. manda nan bai traha. En tercer lugar, Na di tres lugá, facilita la instrucción, e ta fasilitá e la instrukshon, formación, e formashon, la capacitación. e kapasitashon. El verso 20 dice lo siguiente: Versíkulo 20 ta bisa lo y siguiente. enseña a ellos las ordenanzas Anto siña nan estatutonan y las leyes i e leinan y muéstrales el camino i mustra nan e kaminda por donde deben andar ku nan mester kana y lo que han de hacer. i e trabou ku nan mester hasi. Si están captando la necesidad Si bo ta kaptando de trabajar en equipo, di traha den ekipo, no interesa la edad, no ta interesá edat. porque a veces pensamos, a los muy jóvenes, yo soy muy joven para eso. Tin bia nos ta pensa esnan hopi hóben, Y mi los, ta muchu los que hóben. tienen edad, no, ya estoy muy viejo I para esnan ku eso. tin mas edat, no, mi ta muchu bieu. Loro viejo no aprende a hablar, dicen por allá en Gloria Colombia. a Dios. Lora bieu no ta siña papia. Eso no es verdad. Esei no ta bèrdat. No interesa la edad. No ta interesá edat. La importancia es la disposición. Importansia ta e Es la disposishon. entrega. Entrega. Tengo a mi niña de 9 a- de 11 años, Mi tin perdón. mi yu di 11 aña. De 11 años. Di 11 aña. Y ella es la que organiza el devocional en familia. E ta organisá e devoshonal Ella den hace el famia. cronograma. E ta hasi kronograma. Ella coloca ahí quién dirige el devocional el lunes. E ta pone ken ta ¿Quién dirigí el devoshonal martes? djaluna, ken O el djamars, miércoles. òf djarason. Ella lee la Biblia, E ta lesa Beibel. lee el devocional, E ta lesa devoshonal. hace su devocional. E ta hasi su devoshonal. Es pequeñita E ta chikitu. y se está preparando. E ta preparando su mes. En los cultos misioneros Den e kultonan misionero. le he dado el espacio M'a dun'é espasio. para que dirija la lectura, Pa dirigí e lektura. para que dirija una oración, Pa e dirigí orashon. porque hay que darle el espacio So mester dan para nan que se chèns vayan formando, Pa nan forma. para que vayan Pa nan incursionando. bai siñando. Amén. En, en la- en- en el, en el servicio al Señor. Den servisio na Señor. Que amen a Dios. Pa nan stima Que Dios. conozcan a Pa nan Dios. konosé Dios. Facilita la instrucción, E ta fasilitá e instrukshon, la capacitación. e kapasitashon. El verso 20 dice lo siguiente, léanlo por favor. Les- Y versículo enseña a ellos las ordenanzas Siña nan estatutonan y las leyes i e leinan. y muéstrales el I camino. mustra nan e kaminda. Por el, porque el, muéstrales el camino por donde deben andar Ku nan mester kana. y lo que han de hacer. I e trabou ku nan mester hasi. Dios nos ayude. Dios yuda nos. Ustedes son responsables Boso ta responsabel de su pastor. di bo pastor. Amèn. Amén. La iglesia es responsable de su Iglesia ta pastor. responsabel pa su pastor. De darle el tiempo y el espacio. Dun'é tempu i espasio. Ese programa que tienen E programa ku boso es una visión muy amplia, Ta un vishon hopi amplio. una visión Un grande. vishon grandi. Primero de crecimiento de la congregación. Promé lugá di kresementu di kongregashon. Segundo de ir a otros lugares. Di dos pa bai otro lugá. Para eso se requiere de tiempo. Esei ta rekerí di tempu. Se requiere de recursos. Ta rekerí di rekursonan. Se requiere de salud. Ta rekerí di salú. Amén. Amèn. Y su pastor en algún momento, sus pastores, I boso pastornan. van a tener que salir, Lo tin ku sali. quizás irse Kisas bai. durante una semana Pa un siman. al trabajo que tienen que realizar. Hasi e trabou ku mester realisá. Y entonces se va a requerir E ora ta bai rekerí de un equipo de trabajo. di un ekipo di trabou. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Kuantu ta duna gloria na Señor? En cuarto lugar, Di kuater lugá, es necesario, ta nesesario. porque la carga es compartida. E karga ta wòrdu kompartí. El verso 22 dice lo siguiente. Versíkulo 22 ta bisa. Ellos juzgarán al pueblo. Laga nan husga e La pueblo. palabra juzgar ahí quiere aconsejar o dirigir. E palabra husga einan ke men konsehá òf dirigí. Ellos juzgarán al pueblo Nan lo husga e pueblo. todo el tiempo. Tur ora. Y todo asunto grave I tur asuntu difísil, lo traerán a ti. nan lo trese serka bo. Y ellos juzgarán todo asunto pequeño. I nan lo husga asuntunan simpel. Dice, así Bisa asina, aliviarán la carga lo ta mas fásil de pa bo. sobre ti y la llevarán contigo. I nan mester karga e peso huntu ku bo. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Kuantu ta duna gloria na Señor? La carga es E karga ta compartida, kompartí. distribuida Dis- entre re- todos. Repartí den tur. Amén. Hay que orar por nuevos maestros de escuela dominical. Mester hasi orashon pa maestronan nobo di Hay eskola que orar por dominikal. maestros dentro de la iglesia. Pa maestronan den iglesia. Para enseñar a la iglesia. Pa siña iglesia. Para enseñar a los nuevos líderes. Pa siña e lidernan nobo. Porque el liderazgo va a crecer. E liderazgo lo bai Porque la, krese. la necesidad va a E crecer. nesesidat ta bai Y se krese. requiere I ta rekerí. de personal, Di personal. para servir, Pa sirbi. para trabajar, Pa traha. para ir. Pa bai. Nosotros, Nos. la iglesia, E iglesia. tenemos que ocupar Nos tin ku okupá. las instituciones educativas. E institushonnan edukativo. Amèn. La iglesia lo abandonó. Iglesia, iglesia a bandoná esaki. Por eso ahora tenemos maestros en los colegios y universidades P'esei awendia nos tin maestronan den Ateos. skol, ateonan, contrarios a Dios, kontrali di Dios, a la palabra del Señor, kontrali di e palabra di Señor, porque nunca pasobra nunka hubo la visión tabatin e vishon de que nuestros jóvenes pa nos hóbennan se capacitaran, a kapasitá nan se mes, prepararan, prepará nan mes, fueran los maestros, Bai ta maestro los nan. rectores e lektornan, de los colegios, Na skol. directores de los colegios, direktornan di skol, los gobernantes e gobernantenan de la nación. di e nashon. Hoy tenemos muchos presidentes Awendia nos tin hopi presidente que no conoce al Señor. No konosé Señor. Ateo, Ateo. antivalores. Antivalor. Por el contrario, prohíben la lectura y la enseñanza Nan bíblica. ta prohibí enseñansa Y el bíbliko. la pregunta E es, pregunta ta, ¿dónde está la iglesia? unda iglesia ta? ¿Por qué la iglesia no formó líderes? iglesia no ta forma ¿Por qué la líder? iglesia no preparó? Digo, ¿Por qué iglesia la no iglesia prepara. no incursionó allá? Dikon iglesia no La a drenta Biblia einan? dice, Beibel ta bisa. El Señor Jesús dijo, Señor Hesus a bisa. ustedes son la sal de la tierra, Boso ta salu di pero tera. si la sal perdiere su Pero sabor, si e salu pèrdè su ¿con smak, qué se sazonará? Kiko lo Ustedes son la luz del mundo. Boso ta lus di mundu. Una luz Un lus. no se coloca No ta bot'é. debajo de la mesa, Bou di mesa. sino se coloca Sino ta pon'é. en un lugar alto Un lugá haltu. para que alumbre a todos. Pa duna lus na tur. Así alumbre Asina ta alumbra. vuestra luz Boso lus. a todos los hombres. Na tur hende. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Pero lamentablemente Pero lamentablemente. la iglesia Iglesia. se ha quedado A keda. encerrada Será. en las cuatro paredes. Den e kuater murayanan. No ha hecho la labor E no a hasi e trabou. de incursionar, Di drenta. de entrar, Di drenta. de ir más allá, Di bai mas leu. ¿verdad? De las cuatro paredes. Di e kuater murayanan. Es un problema serio. Ta un problema En serio. nuestro país lo estamos Den viviendo. nos pais nos ta bibando esaki. Lo estamos viviendo. Nos ta bibando esaki. Es muy triste Ta tristu que un hombre ateo, ku un hòmber ateo, ajeno de Dios, leu for di Dios, que no tiene temor del no Señor, tin temor di Señor, sea el que nos gobierne esun ku ta goberná y nos. quiere presionar la iglesia, I ke preshoná iglesia. ¿verdad? A nivel mundial está sucediendo algo similar. A nivel mundial esaki Porque ta la pasando. iglesia ha dejado de entrar, ha dejado de incursionar. E iglesia a stòp di drenta. Y la iglesia debe prepararse Iglesia mester prepará su mes. para estar allí. Pa ta einan. Soy uno de los que oro a Dios. Anto, ami ta esun Le pido al Señor Pidi Señor. que si se demora en venir, Ku e tarda pa bini. nuestros jóvenes Nos hóbennan. tengan esa visión. Tin e vishon Estén aki. allá. Ta einan. Debemos tener médicos, Nos mester tin dòkternan. cristianos en los hospitales, Kristiannan den hospital. enfermeros cristianos en los hospitales, Zùsternan maestros, profesores en los colegios, Meneer en las escuela- universidades, Den universidat. senadores, representantes creyentes, Gloria a Dios. temerosos de Dios. Temeroso di Dios. Aleluya. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Kuantu ta duna gloria na Señor? Hay necesidad Tin nesesidat. de trabajar en equipo. Pa traha den ekipo. Oramos al Dios del cielo. Nos ta hasi orashon na Dios Que el di shelu. Señor levanta en la iglesia Señor lanta den un iglesia. excelente equipo Un ekselente ekipo. Para trabajar. Pa por traha. para servir. Pa sirbi. Continuemos, por favor. Nos ta sigui. En quinto lugar, Na di 5 lugá. permite la continuidad de la visión. E ta permití e kontinuidat di Mira, vishon. hermanos amados, hay algo importante. Rumannan stimá, tin algu ¿Sabe por importante. qué esta obra no ha caído? Boso sa dikon e obra aki no a kai? ¿Por qué esta obra no se ha desquebrajado? Dikon e obra aki no a kibra. Porque la visión fue preparar líderes. Paso e vishon tabata pa prepará Formar a lídernan, otros. Forma otronan. Y eso ha venido sucediendo. Esei nos ta nan ta Y hasiendo. sigue creciendo. I ta sigui krese. Allí en Colombia Na Colombia, está el Instituto Bíblico Elim. e Instituto Bíbliko Elim. En este momento Na e momento aki, cuenta con más de 1.500 estudiantes. ta konta ku mas di 1.500 studiante. Con todas las limitaciones. Tur limitashon Pero ha venido creciendo. E ta bai ta kresiendo. Ha venido Bai formándose ta formando el Instituto Bíblico e Instituto Bíbliko como una institución manera un institushon de formación cristiana di formashon kristian para el servicio de la e iglesia, servisio di iglesia. para el servicio de la obra. E servisio di obra. Muchos creyentes Hopi kreyente. y muchos pastores I hopi pastornan. no lo ven con buenos ojos No ta mir'é ku bon wowo. porque no quieren estudiar, Paso nan no ke studia. no quieren prepararse, No ke prepará nan no mes. quieren formarse No ke forma para el nan mes. servicio del E Señor. servisio di Señor. Eso es una visión distorsionada. Esei ta un vishon. Porque la palabra, la Biblia E Beibel, e palabra. que tenemos en nuestras manos Nos tin den nos man. es la palabra de E Dios. palabra di Dios. Y esa palabra E palabra aki. fue escrita A wòrdu skirbí. hace miles de años Míles di añanan. en culturas Den diferentes, kulturanan diferente. en lenguajes Den diferentes, diferente idioma. en escrituras diferentes. Skrituranan diferente. Por lo tanto, P'esei, nosotros no conocemos las lenguas originales de la nos palabra. no konosé e lenganan original di Y palabra. la iglesia Iglesia. Los creyentes, E kreyentenan. los pastores, E pastornan. debemos capacitarnos Mester kapasitá para nos mes. estudiar la palabra del Pa Señor, studia e palabra di Señor. para tratar de enseñar lo que la Biblia dice. Pa trata di siña loke No lo Beibel que ta yo bisa. pienso, No loke ami ta no lo pensa. que yo siento, No loke ami ta lo sinti. que la Biblia enseña, Loke Beibel ta lo siña. que la Biblia dice, Loke Beibel ta porque bisa. el poder no está en, en mi vida, Ese poder no el ta den mi poder vida. está en la palabra, E poder ta den el palabra. poder está en la escritura, E poder ta den el escritura. poder está en Dios, E poder ta den Dios. para obrar en el corazón Pa obra den kurason. del hombre. Di hende. ¿Cuánto dan gloria al Kuantu Señor? da gloria na Señor. A su nombre, gloria. Permite la continuidad de la visión. Ta permití Es kontinuidat di importante vishon. ello. Esaki ta Esta importante. obra ha avanzado por eso. E obra Y, aki a avansá dor di esaki. y seguirá avanzando. E lo sigui avansá. Seguirá avanzando. Lo sigui avansá. Porque todo, por, personalmente, Eso personalmente. lo que está haciendo nuestro supervisor, Loke nos supervisor ta de hasiendo. darnos la oportunidad Duna nos e chèns. a pastores Na pastornan. y a I presbíteros presbíteronan. de ir a algunos lugares Pa bai algun lugá. a cooperar, Pa bai kooperá. a colaborar, A kolaborá. es dando espacios Ta dunando espasio. para que otra generación, Pa otro generashon. para que otros vengan Pa otronan bini. a ayudar, Pa yuda. a servir, Pa sirbi. porque la necesidad crece. E nesesidat ta krese. Hay necesidad Tin nesesidat. dentro del programa nacional. Den e programa nashonal. Se ha, se ha organizado A or- a una organisá salida misionera Un salida misionero. para Ecuador. Pa Ecuador. En Ecuador hay una necesidad grande. Ecuador tin nesesidat grandi. Uno de los jóvenes de la iglesia Un hóben di iglesia. fue a Ecuador en estos días pasados. A bai Ecuador par di dia Y hay pasá. pastores que tienen tres y cuatro Tin congregaciones. pastor ku tin 3, 4 Y no hay quien ayude. I no tin pa yuda. No hay quien esté No dispuesto. tin dispuesto. Han tenido que traer gente Nan mester a trese hende. de otros lugares Di otro kaminda. porque no están dispuestos Pasobra nan no ta dispuesto a colaborar, a kolaborá. a servir. Pa sirbi. Y cuando vi esa lista en, en el programa nacional, I ora mi a mira esaki. me alegró el corazón. Mi kurason a bira Porque kontentu. Dios Pasobra Dios está permitiendo ta permitiendo que Colombia, pa Colombia, que colombianos kolombianonan podamos ir por bai a ayudar, yuda, a servir, A servir. a colocar un granito de arena Pone un granito en el de avance arena. de la iglesia, En el avance de en el iglesia. avance de la obra. E avanse di obra. La visión debe continuar. E vishon mester sigui. Denle un aplauso al Un Señor. aplouso na Señor. ¿Cuánto dan gloria a Dios? Kuantu ta duna gloria na Dios? El verso 23 dice, Versíkulo 23 ta bisa. si esto hicieres Si bo hasi esaki y Dios te lo mandare, i Dios ordená bo asina. tú podrás sostenerte. E ora ei lo bo por keda pará. Y también todo este pueblo I henter e pueblo aki tambe. irá en paz a su lugar. Lo bai na nan lugá na pas. Hay muchas cosas que hablar acá, Tin hopi kos pa bisa akinan. pero qué importante es esto. Pero importante ta. Número uno, Número 1. la visión puede continuar. E vishon por sigui. Número dos, Número 2. el pueblo se siente tranquilo E pueblo ta sinti nan mes porque trankil. está alimentado, Pasobra nan ta wòrdu alimentá. porque recibe enseñanza, Pasobra nan ta risibí enseñansa. recibe la palabra Ta del risibí Señor. palabra di Señor. En el verso 25 Verso 25. encontramos otro objetivo importante Nos tin otro ophetivo y importante. es que facilita Ta fasilitá el nacimiento de nuevos e líderes. nasementu di un lider Lean nobo. conmigo el verso 25. Lesa ku mi versíkulo 25. Escogió Moisés Anto Moises a skohe varones de virtud hòmbernan kapas entre todo Israel for di henter Israel. y los puso por jefes I a hasi nan kabesante sobre el pueblo, di e pueblo. sobre mil, Riba lidernan di milnan, sobre ciento, di shennan, sobre di cincuenta sinkuentanan y sobre diez. i diesnan. Ya no era Moisés solo, No tabata Moises so, sino ahora sino awor había un grupo, tabatin un grupo, había un equipo tabatin un ekipo. que lo- los, los colocaron El a buta nan, y le colocaron un número a buta nan un number para liderar pa liderá de acuerdo a la di capacidad. akuerdo na nan kapasidat. Porque no todos tenemos las mismas Pasobra no ta capacidades. tur tin mesun kapasidat. Cada uno tiene una capacidad diferente. Kada un tin un kapasidat diferente. Y es importante observar esa Ta parte. importante pa opservá e ¿Qué parti capacidad tenemos cada uno? Ki kada un su kapasidat ¿Qué ta? capacidad tiene el hermano? Ki kapasidat e ruman ¿Qué tin? puedo delegarle a él? Kiko mi por lag'é De hasi? acuerdo a la Di akuerdo capacidad. na su kapasidat. Esto permitió Esaki a permití que los líderes ku e lidernan o que el liderazgo òf e liderazgo pudiera crecer, por a krese, que hubiera más gente ku tabatin mas que hende ayudara, pa yuda, que sirviera. pa sirbi. En el, en el- en el- en el- el verso, en ese mismo capítulo, perdón, Den mesun kapítulo, En el verso 21 Versíkulo 21. encontramos nosotros Nos ta haña las características e karakterístikanan de esas personas. di e personanan aki. No podrían ser cualquiera. No ta por ta ken tur ta, ken ku ta. Tenían que ser con unas características Nan especiales. mester tin karakterístika Con unos espesial. requisitos. Rekisitonan. Y en el verso 21 I den versíkulo 21. dice la palabra, Palabra ta bisa. además, Ademas, escoge tú skohe de entre todo el pueblo for di henter e pueblo, varones de virtud. hòmbernan kapas. Una de las características, Un di e karakterístika. varones de virtud. Hòmbernan kapas. En el libro de los Hechos Den buki di Echonan, leíamos que allí también nos ta lesa ku einan tambe hubo necesidad. tatin nesesidat. La iglesia había crecido. E iglesia a krese. Por favor, acompáñeme en un momentico allí Por, konfa, kon, kompañá al mi libro de los Hechos. E buki di Echonan. Libro de los Hechos. Buki di Echonan. Hechos de los Apóstoles capítulo 6. Echonan kapítulo 6. Allí hay una parte importante Tin un parti importante. que la iglesia había crecido. Ku iglesia a krese. El verso 1 de ese capítulo dice, en aquellos días como creciera el número de los discípulos, Awor den e dianan ei, tempu ku e se kantidat cree di que la, disipelnan tabata krese. se cree que la iglesia para este tiempo Ta ta wòrdu bisa ku e iglesia den tempu tenía aki alrededor de 25 mil miembros. ta tin mas o menos 25 mil Porque la iglesia miembro. crecía. E iglesia tabata krese. El poder de Dios estaba entre ellos. E poder di Dios tabata meimei di Había nan. una unidad en la iglesia. Tatin unidat den Esta iglesia. semana leía la palabra de Dios ahí, leíamos acá. E siman aki nos a lesa ¿Verdad? einan. Y había unas características de esa iglesia. Tatin algun karakterístika Una den iglesia iglesia. unida. Un iglesia uní. Trabajaban juntos. Nan ta traha huntu. Tenían en común todas las Nan ta cosas. tin tur kos huntu den komun. Recibían la palabra. Nan ta risibí e palabra. Perseveraban en la enseñanza. Perseverá den enseñansa. En la doctrina. Den e doktrina. En la comunión unos con otros. Den komunion ku En el otro. partimiento del pan. Den partimentu di pan. En las oraciones. Den orashonnan. No había egoísmo entre No ellos. tin egoismo meimei di nan. Y dice la Biblia Beibel ta bisa. que la iglesia alababa a Dios. E iglesia tabata alabá Y Dios. crecía en número. I nan ta kresiendo den número. Y que el Señor añadía I Señor tabata añadí. cada día a la iglesia Kada dia na iglesia. los que habían de ser Esnan salvos. ku mester a wòrdu salbá. Hay algo importante que Tin observar. algu importante pa opservá. Cuando la iglesia está unida, E iglesia ta uní. cuando la iglesia trabaja en equipo, Ora e iglesia ta traha den ekipo. cuando la iglesia marcha en unidad, Ora e iglesia ta kana den unidat. hace que las personas lleguen. Hasi ku e personanan ta bini. Muchas veces lo estoy viendo en la iglesia donde estoy, en la Mi ta congregación. bibando esaki den iglesia kaminda Allí mi ta. hacemos algunas veces cultos al aire libre. Einan tin bia nos ta hasi servisio Pero pafó. todos los domingos Pero tur djadumingu. y aún entre semana, I den siman tambe. hemos visto cómo llegan personas nuevas. Nos a mira kon personanan Vienen nobo ta bini. personas nuevas. Personanan nobo Se ta están bini. acercando otras personas Otro personanan ta a oír aserká la palabra. Pa skucha e palabra. Porque cuando se organiza, Pasobra bo se organisá, trabaja traha en unidad, den unidat, la iglesia e crece. iglesia ta krese. Dios toca los corazones. Dios ta mishi ku e kurason. Dios mueve las personas. Dios ta move e hendenan. Las personas llegan E personanan ta porque bini. necesitan de Dios. Pasobra nan mester di Dios. Y la iglesia E iglesia necesita mester alimentar, wòrdu alimentá, enseñar, wòrdu enseñá, formar forma, a esos nuevos creyentes. Forma e hende nobonan aki. Amèn. Eso hacía que la iglesia creciera. Esaki ta hasi ku e iglesia tabata krese. Pero conforme crece la iglesia, Pero konforme e iglesia ta krese, crecen las e necesidades, nesesidatnan ta krese. crecen los problemas. E problemanan ta krese. En el capítulo 2 Kapítulo 2, vemos que había unidad en la iglesia, nos a mira ku tatin unidat que den no había iglesia. egoísmo, No tatin egoismo. que vendían las propiedades, Nan ta bende propiedatnan las entregaban i entregá nan para que la iglesia pudiera pa crecer, e iglesia por a krese, pudiera avanzar. por a avansá. Y la iglesia creció. I e iglesia a krese. Se cree que aproximadamente Ta kere ku mas o ménos habían 25 mil miembros. tatin 25 mil miembro. Pero así como creció, Pero asina manera el a krese, crecieron los e problemas, problemanan tambe a krese. crecieron las E necesidades. nesesidatnan a krese. Y dice el verso 1 Versíkulo 1 ta bisa, de Hechos, di Echonan, capítulo 6, kapítulo 6, que hubo murmuración tatin murmurashon de los griegos di e griegonan contra los hebreos. kontra e hebreonan. Hubo murmuración. Tatin murmurashon. ¿Ha habido murmuración acá en la iglesia? Tatin murmurashon aki na iglesia? Hay cosas que a veces el pastor realiza y algunos hermanos no están de acuerdo. Tin kos ku kisas e pastor ta realisá i algun ruman no ta di akuerdo. Y a veces lo hablan con el pastor. I kisas nan ta papia ku e pastor. Pero muchas veces se van Pero hopi a bia nan ta hablar bai, bai papia, lejos. bai papia leu. Y hay murmuración. I tin murmurashon. Y la murmuración hace daño. I e murmurashon ta hasi daño. La murmuración estanca la E iglesia. murmurashon ta stanka e iglesia. La murmuración frena el crecimiento E de la murmurashon iglesia. ta stòp e kresementu di iglesia. Y acá hubo murmuración I akinan tatin murmurashon. entre los griegos. Entre e griegonan. Los griegos quiere decir los judíos que habían nacido en Grecia. E griegonan ke men hudiunan Judíos ku a nase. helenistas. E hudiunan ku a nase na Gresia. Y los judíos E hudiunan natos de su pueblo, natales de su tierra. di e pueblo natal. Y hubo país murmuración natal, entre ellos. Tatin murmurashon entre Porque nan. las viudas de unos eran desatendidas Pasobra nan tabata salta e en la viudanan distribución del pan. den partimentu di pan. Entonces ese, ese, ese problema Pues e problema aki llegó a oídos a yega na orea de los discípulos del Señor. di e disipelnan di Señor. El verso 2 registra que los discípulos determinaron Versíkulo 2 ta bisa e y disipelnan dijeron lo siguiente, a manda bisa, no es justo No ta hustu que nosotros dejemos la palabra de pa nos Dios. neglishá e palabra di Escúcheme Dios. bien. Amén. No es justo No ta hustu que nosotros dejemos la palabra de Nos Dios. neglishá e O sea, palabra di el Dios. estudio de la palabra, Estudio di e palabra, la capacitación personal e kapasitashon personal para irnos a servir a las mesas, pa bai sirbi mesa, para irnos a distribuir el pan entre la iglesia. pa bai parti pan den iglesia. Amén. Amèn. Por eso la, la- la iglesia necesita colaboradores, P'esei iglesia mester di kolaboradónan. necesita servidores. Mester di sirbidónan. La iglesia va a crecer acá. Iglesia ta bai krese akinan. ¿Cuántos lo creen que va a crecer? Kuantu ta kere ku ta bai krese? Y van a necesitar de personas para visitar a otros, Bai tin mester di personanan pa bishitá otro. para ir a discipular, Pa bai disipulá. para ir a formar. Pa bai forma. Se va a necesitar de personas, Bai tin mester di personanan. personal idóneo, Personanan idóneo. para el servicio dentro de la congregación, Pa e servisio den en las kongregashon. diferentes áreas. Den diferente área. Para que el pastor E pastor pueda estar dedicado por ta dediká al estudio de la verdad, na estudio di bèrdat. de la palabra, Di e palabra. para que el equipo cercano Pa e ekipo de di colaboradores, kolaboradónan, de maestros, di maestronan, esté dispuesto por ta dispuesto al estudio de la na palabra. estudio di e palabra. Y aquí sucedió, sucedió que la necesidad creció. Akinan a pasa ku nesesidat Y a los krese. discípulos dijeron, E disipelnan a bisa, no está bien No ta bon. que nosotros dejemos la palabra Nos laga e palabra para servir a las pa mesas. sirbi mesa. Buscad pues, hermanos, Buska anto entre boso, de rumannan. entre vosotros. Entre boso, Escúcheme rumannan. bien. Skucha bon. No dijeron, vaya, busquen afuera. Nan no a bisa bai buska pafó. Amén. Vaya, busquen en el mundo allá al exterior, Bai buska den mundu aya. porque allá no pueden encontrar. Pasobra ayanan bo no por haña. No, tenían que buscarlo dentro de la Nan mester iglesia. a buska nan den iglesia. Porque están dentro de la Pasobra iglesia. nan ta den iglesia. Porque deben de estar dentro de la Pasobra nan iglesia. mester ta den iglesia. Buscad entre vosotros Buska entre boso. a hermanos, Rumannan. siete varones Shete hòmber. con algunas Ku características. algun karakterístika. Buen testimonio. Bon reputashon. Esta mañana el pastor nos enseñaba Awe mainta pastor tabata que en el siña nos. viaje misionero de Pablo Den biahe misionero di Pablo. encontró a un joven El a haña un hóben llamado Timoteo. yamá Timoteo. Y la iglesia daba buen testimonio de Timoteo. Iglesia ta duna bon testimonio Y di Timoteo. Timoteo halló gracia I Timoteo a haña grasia. ante los ojos de Pablo. Dilanti wowonan di Y Pablo. luego se unió al equipo de Pablo El a uni na e ekipo di Pablo para ir a servir, pa bai sirbi, para ir a colaborar. pa bai kolaborá. Y después de formarlo, I despues di form'é, Timoteo ingresa al ministerio Timoteo ta ingresá den para ministerio pastorear la iglesia, pa pastoriá e iglesia, para cooperar en el pastoreo de la pa iglesia. kooperá den pastoreamentu di iglesia. Esta mañana nos enseñaron Awe mainta nan a siña cuál nos. fue la primera iglesia que pastoreó Timoteo. Kua ta e promé iglesia ku Timoteo a pastoriá? Si se acuerdan? Boso ta kòrda? Acá está el maestro Amèn. para calificar. Amèn. ¿Cuál fue la primera iglesia que pastoreó Timoteo? Kua ta e promé promé iglesia ku Timoteo a pastoriá? ¿Quiénes estaban con Pablo cuando escribieron la carta a los tesalonicenses? Ken tabata ku Pablo ora nan a skibi e karta na Es Tesalonicensenan? importante ello, Ta importante esaki. porque la Biblia enseña Pasobra Beibel ta siña que Timoteo era de buen testimonio. Timoteo ta di bon ¿Y testimonio. sabe por qué era de buen testimonio? Bo sa dikon e ta di bon Porque testimonio? Timoteo desde pequeño había conocido las Sagradas Escrituras. Timoteo for di chikitu a konosé Sagrada Había sido Escrituranan. enseñado El a wòrdu siñá por la abuela, dor e wela, por la mamá. dor e mama. La Biblia lo registra. Beibel ta registrá esaki. Esa fe que ellas tenían E fe ku nan tatin. Basada en la palabra de Dios, Basá riba e palabra di fue Dios. transmitida A wòrdu transmití a Timoteo. na Timoteo. Por eso Timoteo era de buen testimonio. P'esei Timoteo ta di bon Porque no testimonio. puede haber buen testimonio Pasobra no por tin bon si no testimonio conocemos la palabra si del nos no Señor. konosé e palabra di Porque Señor. la palabra tiene el poder de cambiar. Pasobra e palabra tin Tiene el poder pa poder de kambia. transformar. Poder pa transformá. Tiene el poder de regenerar. Poder pa De regenerá. renovarnos. I De renobarnos. restaurarnos. Restaurarnos. Busquen siete varones Buska shete hòmber de buen di testimonio. bon testimonio. Llenos del Espíritu Santo Yen di Spiritu Santu y de sabiduría. i di sabiduria. A quienes encarguemos Ku nos ta enkargá de ese trabajo. ku e trabou aki. ¿Cuál era el trabajo? Kua tabata e trabou? Distribuir el pan Pa parti pan a la iglesia, na iglesia, a los creyentes. na e kreyentenan. Y la determinación de los E discípulos determinashon di e fue la siguiente. disipelnan tabata lo siguiente. Verso 4. Versíkulo 4. Y nosotros Ma nos persistiremos lo dediká nos mes en la oración na orashon y en el ministerio de la i na palabra. ministerio di e palabra. Amèn. ¿Cuánto dan gloria a Dios? Kuantu ta da gloria na Dios? Queridos hermanos, Rumannan stimá, algunos de ustedes jóvenes, algun di boso hóbennan. acá hay parejas Akinan tin pareha. que Dios tiene propósitos, Dios tin propósito. que Dios los está formando, Dios ta formando. que Dios los está capacitando, Dios ta kapasitando. que mañana ustedes serán pastores, Mañan boso lo ta que pastor. ejercerán el ministerio. Lo ehersé ministerio. Y esto es importante Esaki ta importante. que lo tengan en cuenta, Pa boso tene na kuenta. porque se va a necesitar de un equipo, Pasobra ta bai tin mester se di va a ekipo. necesitar de personal, Ta bai tin mester di personal. pero ese personal Pero e personal aki requiere de unos requisitos ta rekerí di algun rekisito. que tienen forma Nan tin y forma. reciben forma I risibí forma. por la palabra de Dios, Dor di e palabra por di el Dios. poder de Dios, Dor di e poder di por el Dios. poder del Por e Espíritu de poder di Dios. Spiritu Santu. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Kuantu ta da gloria na Señor? Voy terminando. Amèn. Un testimonio pequeño en lo Testimonio personal. chikitu, personal. En mi pueblo, que es un pueblo pequeño, Na mi pueblo, ku ta un pueblo chikitu. la iglesia era muy pequeña. Iglesia tabata hopi chikitu. Y allí Einan, empecé a congregar. m'a kuminsá kongregá. Venía al servicio, Mi ta bin servisio. a los cultos. Na kultonan. Salía del culto, Ta sali di servisio. me iba a la casa, Ta bai kas. dejaba la Biblia Ta laga Beibel. sobre la mesita, Riba mesita. tomaba el control del Ta televisor, kue e remote control. me sentaba Mi ta sinta. a ver televisión Wak TV. desde las 9 de la noche For di 9 or di anochi. hasta las 11, 12 de la noche. Te 11 or O una de la mañana. Òf un or di madrugá. Y luego que veía televisión, Despues ku mi ta wak televishon. me, me levantaba de allí Mi ta lanta djeinan. para ir a dormir. Pa bai drumi. ¿Cómo iba a dormir tarde? Kon mi ta bai drumi lat? No podía ir a la oración de la mañana. Mi no, dor ku mi ta bai drumi lat. Porque el mi no ta bai sueño me- orashon me di mainta. dominaba. Paso soño ta dominá mi. Y sentía Mi ta sinti. que todo lo que había recibido en el culto, Tur lokual ku m'a risibí den al servisio. quedarme viendo televisión, Dor ku m'a keda wak televishon. lo perdía todo. M'a pèrdè tur kos. Y un día Un dia, observé eso. m'a opservá esaki. Llegué a mi casa M'a bai kas. y oré a Dios. M'a hasi orashon na Dios. Y le dije, Señor, M'a bisa Señor. no está bien esto. No ta bon esaki kos aki no ta No bon. puedo seguir perdiendo. No por sigui pèrdè. Le oré- empecé a leer la Biblia. M'a kuminsá lesa Beibel. A veces, la, escúcheme por favor, la iglesia Iglesia puede leer cualquier libro por lesa kualke y no le da buki. sueño. I no ta haña soño. Puede ver televisión 3, 4, 5 horas. Por wak televishon 3, Y no le da sueño. I no ta haña soño. Puede ver el celular Por wak 4, 5 horas. Wak celular 4, Y 5 no le horas. da sueño. I no ta haña soño. Pero empieza a leer la Biblia Pero kuminsá lesa y Beibel. empieza a venirle un agotamiento. I mesora bo ta kuminsá Porque la kansa. carne Paso karni. y el diablo I e diabel. no quieren No ke. que usted se llene Pa bo yena. de la verdad, Di e bèrdat. de la palabra, Di e palabra. de Dios, Di Dios. para servir a Dios. Pa sirbi Dios. Que el Señor nos ayude. Señor, yuda nos. Y le dije, Señor, ayúdame. M'a bisa Señor, yuda mi. Regálame un escritorio. Regalá mi un No tenía cómo comprarlo. buró. Mi no tin sèn pa kumpra. Un escritorio. Un buró. Y le dije, Dios, provéeme una silla. M'a bisa Señor, proveé un Y el stul. Señor lo hizo. Señor a hasié. Me regaló una silla. El a regalá mi un stul. Un poco dura. Un tiki duru. Pero luego llega mi mamá, Pero despues mi mama me ta bin, arregla una Ta almohadilla trese un kusinchi. acolchada Un kusinchi. y llegaba del culto, I e ta yega for di servisio. ingerí el alimento Mi ta kome. y me sentaba Mi ta sinta. desde las 8, 9 de la noche For di 8, 9 or di hasta anochi. las 10, 11 Te 11 or di anochi. estudiando la palabra. Estudiando la palabra. Studiando palabra. Leyendo la palabra. Lesando palabra. Llegó el momento Yega momento. en que el pastor Ku e pastor me delegó la responsabilidad a duna mi para ir a responsabilidat. los campos Bai kampo a nan. predicar la palabra. Prediká e palabra. Tenía la autoridad, Mi tabatin outoridat. tenía la capacidad, Mi tabatin kapasidat. porque estaba estudiando la palabra Está estudiando y palabra. sabía lo que iba a predicar, Mi sa kiko bai prediká. sabía lo que iba a enseñar. Sa kiko mi ta bai siña. La iglesia necesita, Iglesia mester. el creyente necesita, Kreyente mester. jóvenes que me oyen, Hóbennan pa skucha. hermanos y hermanas. Rumannan. Si usted quiere servir al Señor bien, Si bo ke sirbi Señor bon. requiere de tiempo Rekerí di para tempu. estudiar la palabra, Pa studia palabra. para llenarse de la Pa verdad, yena bo mes di bèrdat. para dedicar tiempo a la oración, dediká tempu na para orashon. venir al templo a orar, Pa bini templo para pa hasi venir al orashon. templo a buscar al Pa bini Señor, templo a buska para Señor. dedicar tiempo para ayunar Dediká tempu pa y yuna. acercarse a Dios, I aserká bo mes que el a Dios. Señor lo llene El Señor llena de la boso. verdad, Di bèrdat. de la palabra, Di palabra. del Espíritu, Di Spiritu. para servirle, Pa sirbié. para trabajar para Él. Traha p'e. ¿Cuánto dan gloria al Señor? Kuantu ta duna gloria na Señor? Dios necesita hombres así. Dios necesita mujeres así. Dios mester di hòmber i muhé Dios asina. necesita jóvenes Dios mester di hóben. con buen testimonio, Bon testimonio. varones de virtud, temerosos de Dios, Temeroso di Dios. varones de verdad, Varonnan di bèrdat. llenos del Espíritu. Yen di Spiritu. Hay algo importante acá. Algu importante Y dice aki. que aborrezcan la avaricia. Nan ta aboresé avarisia. Deshonesto nan. ¿Sabe cómo se aborrece la avaricia? Sa kon ta aboresé Cuando usted avaricia? aprende a recibir, porque Dios tiene el poder de bendecirle abundantemente con Dios recursos, tin poder pa de proveerle buen dinero. Proveé bon sèn pa bo. Pero ¿sabe cómo se vence la avaricia? Sa kon ta vense pichiri? ¿Quieren saberlo? Amèn. Dando, Dunando, amèn. dando, Amèn. Dunando. ayudando, Yudando. cooperando. Kooperando. El dinero no es suyo. E sèn no ta El dinero no es de nosotros. Sèn no ta di nos. El dinero es de Dios. Sèn ta di Dios. Usted es un sencillo administrador. Bo ta un Somos administradó. administradores. Nos ta Y administradónan. cuando usted da, Ora bo duna. el que siembra, Esun ku ta sembra. recoge, Ta rekohé. recibe. Ta risibí. Pero cuando usted no da, Pero ora bo no duna. cuando no coopera, Ora bo no ta kooperá. cuando no colabora, Ora bo no kolaborá. cuando recibe y recibe Ora bo haña i haña. y solo acumula Solamente akumulá. o ahorra Òf, y spar. no ayuda, I no ta yuda. no va a recibir bendición. No ta bai haña bendishon. Y empieza a tener I bo ta bai haña. ese espíritu de avaricia. Spiritu di pichiri. Hey. No debe ser así. No mester ta Se asina. requiere de hombres, Mester di hòmber. se requiere de mujeres, Mester di muhénan. de virtud, Di virtut. temerosos de Dios, Temeroso di Dios. varones de verdad, Varones de verdad. que aborrezcan la avaricia, Que odia ganashi que estén deshonesto. dispuestos Está dispuesto a cooperar, a cooperar, a ayudar, a ayudar, a llevar la palabra, a llevar palabra, a ayudar al obrero, a llevar, a ayudar al pastor, a ayudar al pastor, al líder. el líder. Se requiere de hombres Se requiere de y de hombres mujeres y de mujeres con esas Es características. característica aquí. Hay algo importante. Y algo importante. La iglesia lo necesita. La iglesia mester dje. Dios lo necesita. Dios mester dje. El Señor les ha traído a este retiro Señor a trese boso na para retiro aki. ministrarles a su vida, Ministrá na boso bida. ministrar a sus corazones, Ministrá na boso kurason. para hablarles a ustedes, Papia na boso. para que ustedes tomen la Boso determinación tuma determinashon. de decirle, Señor, I bisa Señor. heme aquí, Ata mi aki. aquí estoy, Ata mi aki. cuenta conmigo, Konta ku mi. no sé cómo entrar, No sé kon pa drenta. no sé cómo salir, No sa kon pa sali. pero heme aquí, Pero ata mi aki. ayúdame, Yuda mi. enséñame, Siña mi. prepárame, Prepará mi. fórmame, Forma mi. iré I duna. a servir, iré a servir, I pa sirbi. iré a cooperar, I pa kooperá. iré a colaborar, Iré kolaborá. iré a ayudar. Iré yuda. ¿Dónde están esos hombres? Unda hende ¿Dónde nan están aki ta? esas mujeres? Unda muhénan ¿Dónde aki ta? están esas vidas Unda bidanan que aki ta? voluntariamente Voluntariamente le entreguen al Señor, Le entregan a le nuestro rindan Señor. a Dios todo, Le entregan porque al tiene el Señor. poder O sea, de el poder formarle, de de formar, levantarle, de lantabo, capacitarle? Kapasitá bo. Adorado Dios. Gloria na Dios. Habla con el Señor ahí donde está, donde ve llegando, Papia ku Señor. donde se va arrodillando, habla con Dios. Papia ku Dios. Dígale, Señor, heme aquí, aquí estoy. Señor, atame aki. Aquí está mi vida, Está mi Señor. vida aquí, Señor. Aquí está mi corazón. Está mi corazón. Aleluya. Gloria a Dios. Aquí está mi vida. Está mi vida. Hace años Ay, obvio, ay, yo estaba sirviendo en la iglesia, Estaba sirviendo en la iglesia. empezando a colaborar. Kuminsá kolaborá. Y allí pasaba al altar I einan mi ta pasa para altar. rendir mi vida, Para rendir para mi vida. entregar mi vida, Para entregar mi vida. para decirle Dios, Para Dios, heme aquí, Atame aki. aquí estoy, Atame aki. enséñame, Siña mi. obra en mi vida, Obra en mi vida. prepárame, Prepará mi. capacítame, Kapasitá mi. fórmame, Forma mi. lléname de ti, Yena mi di bo. lléname. Lléname de tu espíritu. Yena mi di bo spiritu. Y Él ha estado ahí, E ta einan, formándome, formando, enseñándome, siñando bo. capacitándome. Gloria. Iglesia, Iglesia, jóvenes, jóvenes, hermanos, rumannan, hermanas. rumannan. Él está aquí. E ta akinan. Él le necesita. E mester Él le va a di bo. formar. E ta bai forma Él le va a bo. capacitar. E ta bai kapasitá Él le va a bo. capacitar. E ta bai kapasitá Para que le bo. sirva Pa bo en el sirbié. grupo de oración, Den grupo di orashon. de intercesión. Interseshon. Aleluya, para enseñar la palabra, Pa siña palabra. para predicar la palabra, Pa prediká para palabra. ayudar en la iglesia, Pa yuda den iglesia. para ir a otros lugares. Bai otro kaminda. Levante su voz. Alsa bo bos. Levante su voz. Alsa bo bos. Ora a Dios. Oración, hasi Clama orashon a na Dios. Dios. Klama na Dios. Y dígale, Señor. Bisa Señor. Bendíceme. Bendishoná mi. Ministrame. Ministrá mi. Ayúdame. Yuda mi. A ser ese hombre. Ta e hòmber A ser esa mujer. Ta e muhé De aki. buen testimonio. Bon testimonio. Ayúdame, Señor. Yuda mi, Señor. Lléname de tu espíritu. Yena mi di bo spiritu. Lléname de tu gloria. Yena mi di bo gloria. Lléname, Señor. Yena mi, Para Señor. poder trabajar. Pa por traha. Quita de mi vida. Kita for di mi bida. El temor. E temor. La cobardía. La kobardía. Quita de mi vida. Kita for di mi bida. Toda limitación. Tur limitashon. Y ayúdame. I yuda mi. A servirte. Pa sirbi bo. Quita de mi vida. Kita for di mi bida. Aquello que impide. Lokual ta El stroba. orar. Hasi orashon. El estudiar la Studia palabra. bo palabra. Ayúdame. Yuda mi. A disciplinarme. Pa disipliná mi mes. En el tiempo. Den tempu. Para aprovechar bien el tiempo. Aprovechá bon e Y tempu. poderte servir. I por sirbi. Habla con Dios en Papia esta ku Dios hora. e momento. Habla con el Señor. Papia ku Señor. Espíritu Santo. Spiritu Santu. Ministra su vida. Ministrá na nan bida. Obra en su vida. Obra den bo bida. Haz la obra Hasi obra. que tú quieras hacer. Bo ke hasi. Capacítale. Kapasitá mi. Fórmale, Señor. Form'é, Señor. Prepárale, Señor. Aleluya. Oh Espíritu, ven. Ven, Espíritu. Ven, Espíritu. Llena. Provee, ministra a esta vida, Señor. Llénale. Llénale, Señor. Ministra su vida. Ministra su vida. Ministrale, Dios. Ministrale, Padre. Sigue obrando. Sigue preparándole. Sigue capacitándole. Úsale, Dios de gloria. Usa su vida, Señor. Oh Espíritu Santo, tú conoces su corazón. Tú conoces su vida. Tú conoces su carga, sus lágrimas, su dolor, Señor. Padre de misericordia, sus limitaciones. Pero en esta noche, en esta hora, te ruego, Padre, te suplico, Dios, que ministres a su vida. Oh Dios de misericordia, levanta, bendice esta iglesia. Prepárale, prepárale, Señor. Prepárale, Dios. Prepárale, Dios. Prepárale, Dios. Capacítale, Dios. Capacítale, Padre. Oh Espíritu Santo, lo que tú quieras traer, darle, Señor. Dones del Espíritu, Padre de misericordia, para el servicio, para la obra, para la obra, Señor de misericordia. Obra, Señor. Obra, Espíritu Santo. Obra, Espíritu de Dios. Capacítales, capacítales, Dios. Capacítales, yo creo. Aleluya, yo creo, Señor. Creo en tu verdad. Creo en tu palabra. Se necesitan hombres, se necesitan mujeres, Señor. Dispuestos, rendidos, entregados, Señor, en tus manos, a tu servicio. Aleluya, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Oh Espíritu Santo, Espíritu de Dios, Espíritu de Dios, Espíritu Santo, lo que es imposible para el hombre es posible para ti, Señor. Es posible para ti, mi Dios. Levanta un equipo fuerte, un equipo grande, Señor, de servicio. Llénalo, Señor, de tu gloria. Llénale de tu espíritu, Señor. Prepárale para servir, para ir, Señor. La necesidad es grande, la mies es mucha y los obreros pocos, Señor. Padre de bondad, obra, Señor, de gloria. Obra, Espíritu Santo. Obra, Espíritu de Dios en esta hora. Bendice a tus siervos. Bendice a los pastores. Bendícelos. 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 Bendícelos, Dios. Obra en sus vidas. Sigue dándole la gracia. Sigue dándole la gracia. Sigue dándole la palabra. Sigue dándole lo que ellos requieren. Sigue dándoles, Dios. Sigue proveyendo, Padre. Sigue, sigue. Oh Espíritu de Dios. Oh Espíritu de Dios. Obra en su vida. Obra en su salud. Oh Dios de bondad. Fortalécele, fortalécele. Oh Espíritu Santo, extiende tu mano divina sobre su cuerpo, desde la corona hasta la planta de sus pies. Oh Dios de bondad, obra en su vida, llénale. Oh Dios de salud, de fortaleza, tu gracia, la unción de tu espíritu sea sobre él, sea sobre él, sea sobre él, Señor, para seguir adelante, sobre su esposa, oh Dios del cielo, consolándoles, fortaleciéndoles. Hay una visión, Padre, hay un propósito, Señor. Cumple tu propósito, Dios. Cerca a tu siervo, cércalo, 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 Dios. Cércalo, cerca a su casa, cerca a su familia, cércale, Dios de gloria. Oh Dios de bondad, y úsale, Dios, úsale en gran manera, úsale, Espíritu de Dios, úsale, Dios, usa la iglesia, Padre, a quienes han pasado aquí al frente, a quienes están allí en la silla. Señor, bendícele y ayúdales. Obra en ellos también. Ministrales, Dios, en el nombre de Jesús. Gracias. Señor, en este lugar de tu presencia. Gloria al Señor. Al descender tu poder, Aleluya. Gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Sigui derama bo alma, mi ruman. Derama bo alma awe nochi un bia mas. Derrama tu alma en esta noche una vez más. Tuma un momento, un rato, amèn. Toma un momento Pa bo kombersá ku Dios. para conversar con tu Dios. Papia kuné awe nochi. Habla con Él en esta noche. Rindi bo mes su dilanti. Ríndete ante Él. Entregá bo mes kompletamente. Entrégate completamente. Papia kuné. Habla con Él. Bis'é. Dile Lokual ku no ta agrad'é. lo que no le agrada. Bis'é Señor. Dígale, Bis'é Señor. Señor, kit'é pa bo. Señor, quítalo. Bis'é Señor, hasi lokual ku ke ke. Señor, haga lo que usted quiera. Papia kuné awe nochi. Habla con Él en esta noche. Oh, gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Maravilloso Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Nos que aprovechar también, queremos aprovechar en esta noche para saludar a todos los que están en sintonía a través de YouTube. Gloria al Señor. Desde Colombia, zona 71, tenemos a Gladys Solano, a Min Moreno y también a Ana Zarrate. Gloria al Señor de zona 71 allá en Colombia. Gloria a Dios. Dios le bendiga ricamente. De zona 66 tenemos a Dioris López y a Gustavo Rojas. Gloria a Dios. Dios le bendiga ricamente. Gloria a Dios. Y también tenemos a John Ortiz desde Colombia. Gloria a Dios. Nuestro hermano Igor Campañar allá for Corsou. Y nuestro hermano Francis Leolina. Dios bendicionamos ricamente. Gloria al Señor. También nuestro hermano Ángel Rodríguez estará en sintonía. Gloria a Dios. Aleluya. Y también for Aruba nos tiene Keila Trump. Gloria a Dios. Dios bendiciona a cada uno que está en sintonía. Gloria al Señor. Aleluya. Alabanza a Jesús. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Yama Dios danki, mi ruman. Dele gracias a Dios, hermano. Yam'é danki pa su palabra Dele awe gracias por nochi. su palabra en esta Yama noche. Dios danki pa su Dele presensia. gracias a Dios por su Un dia presencia. mas el a bolbe papia ku nos. Una vez más nos volvió a hablar. Danki, papá. Gracias, papá. Pa bo palabra, por tu Señor. palabra, Señor. Danki pa presensia. Gracias por tu presencia. Danki pa bo gloria. Gracias por tu gloria. Danki, mi Rei. Gracias, mi Rey. Padre Santu. Padre Santo. Bo a primintí nos, Jehová. prometiste, Bo ta Jehová. ku nos tur dia. Estás con nosotros Te todos los fin días. di mundu, Hasta Señor. el fin del mundo, Señor. Danki, danki, Padre, mi Dios. gracias, gracias. Danki, Padre Celestial. Gracias, Padre De gran Celestial. victoria, Jehová. Por esta gran victoria. De llegar al final, Señor. llegando a su final. Oh, penúltimo dia, papá. Hasta el último día, Falta Señor. poco, falta poco, Falta iglesia. poco, falta poco, iglesia. Danki, danki pa victoria. Gracias por la victoria. Danki, Señor Jesús. Gracias, Señor Jesús. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuánto ha recibido en esta noche? Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuánto ha recibido en esta Duna Dios noche? un aplauso fuerte pa su palabra. Un Awe nochi, aplauso, un aplauso fuerte al Danki, Señor. Señor. Danki, mi Rei. Danki, Jehová. Gracias, Jesus, aleluya. Dios sigui bendiciona mi rumannan. Dios continúe bendiciendo mis hermanos. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? Y na su nomber. A su nombre. Gloria al Señor. Promé ku nos keda despedí di esnan ku tabata den sintonia. Antes de despedir de los que están en sintonía. Nos ke invitá bosnan pa mañan mainta. Queremos invitarlos para mañana en la mañana. Nuebe or na e lugar aki. A las 9 en este lugar. Nuebe or te ku diesdos or. De 9 a 12. Amèn. Lo bai tin un pousa di 30 minüt. Vamos a tener una pausa de 30 minutos. Anto djeinan nos ta sigui. Después seguimos. Diesdos or i media nos ta sigui. A las 2 y media seguimos. Te ku kuater. Hasta las 4. Amèn, mi rumannan. Amèn. Pues, mi rumannan, ya e victoria ta na porta caba. La victoria está a la puerta. Gloria al Señor. Manera pastor a bisa. Como el pastor ya Si dijo, bo ta sinti bo ta débil físicamente, si usted siente debilidad físicamente, pidi oracion. Pida oración. Amén. Ah, despues bo ta tuma decision si bo sigui, si bo sigui bo ta sinti bo mes débil. Después Amén. usted decide si sigue o no, si se siente Pues débil. nos ta sigur. Estamos seguros. Nos ta mas ku sigur. Estamos más que Ku seguros. Dios lo yuda nos. Que Dios nos va a ayudar. Yega te na final Llegar mañana ku hasta el Dios ke. final mañana. Amén. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis Ku tabata hermanos. den sintonia. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mi. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mi en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile, Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor, toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentro